kui tere, hea volikogu ja kõik külalised ja ametnikud, et kell on saanud 4 juba natuke läbi ka ja saame alustada tänast valla volikogu istungit. Et hetkeseisuga on kohal 13 volikogu liiget, 3 on teatanud, et ei saa täna osaleda, kodan, et ülejäänud siis veel liituvad. Aga päevakord on teie ees ja kõigepealt küsimus, et kas on küsimusi päevakorras? Kui ei ole, siis panen päevakorra hääletusele sellise kuju nagu ta on, kes on päevakorra kinnitamise poolt, palun käed ametku anda. Näen, kõik käed on tõstetud, seega 13 poolt hääd, päevakord on kinnitatud ja saame oma tööga alustada, et esimeseks päevakorra punktiks on meil külaline aktsiaselts Kobras esindaja, projektijuht planeerija Teele Nikola, kes meil siis tutvustab üldplaneeringut, kes on strateegilist hindamist teidu, kuhu see siis tänaseks on jõudnud ja sõna on siis Teele. Kas on siis tuli, kui mitte teile slaid ka ära saadeti või saadeti pärast? Saadame pärast esitluse slaid. Praegu ei ole saadeti. Jah, ette ei ole. Aga võib saata. Tere minu poolt ka. Mina olen siis Teele, nii nagu volikogu esimees tutvustas juba ja oleme abiks olnud teie korradele vallale, et neid üldplaneeringu teemasid paika saada. Ja oleme siis tänaseks jõudnud sinna, nii et selline eelnõu meie poolt on valinud töögrupi poolt. Ja tutvustatud on seda korraks ühel korral siis ka avalikusele. Kui ma olen teile selle teema ära tutvustanud, siis ma räägin ka, kuidas protsess edasi läheb. Aga minul paluti ülevaade teha ja dokument on väga suur, nii et seda saama peatud ainult mõnedel võib-olla siis huvi rohkem pakkunud teemadel või olulisematel teemadel. Teile meeldetuletuseks, et volikogu on aastal 2018 selle tegevuse algatanud. Ja milleks seda üldplaneeringut peamiselt vaja siis on, ongi see, et kõik ehitustegevus, maakorraldus, sellised ühiskondliku kokkuleppe küsimused saaksid paberile pandud ja läbi analüüsitud. Ja siis jääb see dokument teid teenima cirka 10 aastaks, et see üldplaneering on sellise pikema süpliga koostatav toiming. Meie enda ettevõtte samal ajal ka jälgib seda, kuidas kõik keskkonnapool on arvestatud ja kaitstud, nii et me teeme nii koostöös, vaatame läbi, mis ettepanekud tulevad ja arvestatakse siis ka seda, et kuidas on, millised on keskkonnamõjud. Ja võetakse seda siis arvesse. Et siin selle slaidi peal on näha siis üks paketti tingimusi, mille järgi teil tuleb hakata elama, kui planeering kehtestatakse. On välja toodud, kuidas maa kasutus tingimusse tuleb ringi käia, et on võimalik määrata ka kõrval otstarved, et kui te seda kaarti siin vaatate seina peal, tunnete ära, et see on suure jaani, et siis ta on kõik need värvid, mis siia peale toodud, meil on oma tähendus, see kollane on valdavalt elavumaa, siis tootmine on siin lilla, roheline on puhke virgestusmaa ja võib-olla ühe sellise erisusega, mis varasemas üldplaneeringus ei olnud, oleme me toonud sisse sellise segakasutusega otstarbe mõiste, et see on näiteks suure jaanis on ta määratud just kesklinna osale, kus siis ei ole nii täpselt piirangud ära, et seal võib olla ainult elama või seal võib olla ainult ärimaa.
vaid et sinna võib teha kõikvõimalikku maakasutust, mis noh, ei ole just selline tootmine, mis segaks inimeste toimetamist siin kesklinna sellises esinduslikus piirkonnas. Ja siis sellised üldised tingimused, mis kõikjal kehtivad, on siin kõrval ära toodud. Ma ei hakka neid üle teile rääkima, te saate siis ka soovikorral ise tutvuda täpsemalt üldplaneeringust. Siis väga selgelt on tehtud erisus selle vahel, et kuidas ehitatakse hajapiirkondades ja mis moodi tuleb ehitada tiheasustusaladel linnades ja sellistes külade kompaktsetel aladel. Et siin on näidatud siis, kuidas toimetatakse külas. Ja siin on siis näidatud oluliselt detailsemalt ära, et millised on krundisuurused tihedas asustuses. Ja analoogselt siis on ära toodud nii ärimaade kohta sellised tingimused kui elamumaade, kui tootmise kohta. Et need on sellised põhilised kasutused. Võib-olla rõhutan siin veel, et tootmise teemaga töögrupis tegelesime spetsiifiliselt sellega, et kui uute või ka laiendatava tootmistegevusega on tegemist, et siis kaitsta neid elanike, kes maapiirkonnas on või seal kuskil lähedal. Nii et näiteks on toodud see tingimus, et kui on ikkagi sellise kõrge keskkonnariskiga ehitisega tegemist, siis peaks kilomeetri kaugusel olema eluhoonetest. Või ka siis see, et näiteks kui tehakse viljakuivateid või linnu või loomafarmide laiendamisprojekte, siis on vaja avalikust kaasata. See ei pea olema läbi detailplaneeringu, aga piisab ka sellest, kui projekteerimistingimused on läbi avaliku menetluse käsitsetud. Siis on määratud ära, millal tuleb detailplaneeringuid koostada. Linnalistes asulates on see seaduse järgi juba kohustuslik, aga siis on veel ära toodud siin muuhulgas, kuigi tänasel koosolekul, meil täna oli töögrupi koosolek, kus arutati just, et kui siin viimane punkt on, et 500 kilovatti päikese park on see, mille puhul tuleb detailplaneering koostada, siis tänaseks töögrup otsustas sellest loobuda ja jääb ikkagi avalike projekteerimistingimustega selle rajamine ka, et alati on vallavalitsusel õigus detailplaneeringut siis algatada, aga ei pea seda kindlasti siis tegema. Nüüd, kui meil olid need avalikud arutelud siin kodanikega, siis kindlasti üks teema, mis oli kõigile oluline, oli maardlate küsimus. Ja avalikel aruteludel sellist head ja mõistlikku lahendust ei saanud. Aga nüüd tänaseks siin koostöös ka rahandusministeeriumiga oleme jõudnud sinna, et üldplaneering saab maardlate ja kaevandusküsimust käsitleda selliselt, et kohalikul omavalitsusel on antud õigus avaldada arvamust, kui menetletakse kaevandusluba. Ta ei saa seada ühtegi tingimust, ta ei saa seada nõuet, et tuleb rajada mustkattega tee. Aga me saame üldplaneeringusse panna kirja, et juhul kui me anname arvamuse kaevanduse kohta, siis on meil nagu selline nimistu teemadest, mis on Põhja-Sakala valla jaoks olulised. Neid teemasid tuleb kindlasti käsitleda ja nende kohta sisend anda kaevandusloa taotlusesse. See, kas seda arvestatakse või mitte, jääb praeguse seadusarvuse järgi nii, et ka riigi otsustada, ministeeriumi otsustada. Aga vähemalt on need teemad ära toodud ja siin on ka need, mis kodanikud esile tõstsid, mustkattega tee, rajamine vahema elanikega ja nii edasi. Siis teine selline põnev ja meeli ülendav teema või kaasakiskub teema on tuulepargid ja päiksepargid, kogu see taastuvenergeetika teema. Võib-olla olete kuulnud, võib-olla mitte, aga räägin teile pisut sellest, et tänane olukord Eestis
tuulikute kontekstis on selline, et kaitseministeerium on teinud analüüsi, pakunud välja kaardi terve Eestimaa kohta, et kus kohas on võimalik tuuleparke rajada. Nende tingimused tulenevad sellest, et neil on radarid ja nad on avastanud, et tuulikute töö häirib nende radarite tööd. Et tegemist on riigikaitsemise küsimusega. Nüüd, kui te hästi seda kaarti vaatate, siis te näete, et Põhja-Sakala tegelikult jääb siia sellesse tsooni sisse. See märgitud tsoon on see, kus kaitseministeerium ütleb, et siin te võite tuuleparke teha. Ja tegelikult siin Soomaa suuresti jääb sellesse piirkonda ja Soomast natukene lõuna poole jääb ala, mis jääb ka Põhja-Sakala valda. Et meie töögrupp leidis, et kuna Soomaa on seda võrd suur maastikuväärtus, siis Põhja-Sakala valla ütlaveeri, kus tuulepargi aladeks tsoone ei määrata. Küll aga ei tähenda see otseselt seda, et ühtegi tuulegeneraatorit ei võiks rajada, sest oma majapidamise tarbeks või ka mõne tootmise juurde võib seda teha, aga siis on meil määratud ära tingimused, et mis alustel ja kuidas seda võib teha, kui kaugel see võib olla elamutest, kui kaugel see võib olla teedest ja kindlasti on vajalik teha koostööd kaitseministeeriumiga. Üldplaneeringu koostamise raames ka Koksvere oli just see koht, kus ja üks inimene ka küsis selle kohta, kas ta võiks sinna tuulikult püstitada. Me saatsime päringu kaitseministeeriumisse, saime vastuse, et jah, tema võib sinna ühe 60 meetri kõrguselt tuuliku püstitada. Ehk siis, kuna see sama kaart, mis ütles, et see teie tsoon ei ole selline, kus tuulikute rajamine on välistatud, siis kaitseministeeriumit saab küsida ühe tuuliku kohta, kui kõrget ta lubab teha, ta iga punkti kohta siis arvestab selle välja, selle, kuidas see nende tingimustega on seotud. Ja nii, päikseparkidega on ka niimoodi, et meil on ära jagatud siis jällegi see oma tarbeks tegemine ja kui tahetakse suuri päikseparke teha. Mis on need tingimused siis, kui sa tahad ovale neid paneele teha? No, põhiline on see, et sa lihtsalt ei reostaks ära sellist ilusat tänava ruumi. Me siin saame näiteks need tingimused, et Suure-Jaani linnas, kui sa tahad päiksepaneeli paigaldada, siis kindlasti ei tohiks seda teha tänava ja maja vahelisele sellisele eesaia kohale. Aga oma hoovi võid panna. Tänasel töögruppi arutelul sai just seda teemat täpsemalt käsitletud ja leitud, et võiks panna, et näiteks 100 ruutmeetrit on see ala, mida sa sellises linnalises keskkonnas võid päiksepaneelid alla panna. Kui nüüd rääkida suurtest parkidest, siis nende puhul on seatud tingimuseks, et seda tuleb avalikust kaasates menetleda. Ja Maaeluministeerium paneb südamele ja seab sellise soovituse või nõude, et kui lõpetatakse päiksepargi tegevus, amortiseerumine toimub, siis tuleks see maa võtta kasutusele sellel otstarvel, mis seal varem oli, et siis, et põllumaa peaks taastatama. Ja sestap on siis ka meil need tingimused, mis ütlevad, et kui rajatakse, siis ei peaks maapinda koorima enam, kui seda fundamendi rajamiseks vaja. Taimestik, kui tohiks piirata, siis kemikaalidega ja edasi, mis on just seotud sellega, et põllumaad tuleb kaitsta. Nii, siis veel üks päris oluline teema, mida üldplaneering käsitleb, on avaliku kasutusega teed. Ma tean, et teil on täna siin volikogu istungil ka teatud osa teedest otsustamisel. Ma selgitan, miks on nende teede käsitlemine üldplaneeringus oluline. Hetkel meie kaardil, siin on üks väljavõte lihtsalt, siin näidatud, et need selliste pruunide täpikestega tingmärk on siis see, mis on näitab, et seal peaks olema avaliku kasutusega tee. See võib olla täna näiteks eratee.
kui see on üldplaneeringus ära toodud, et sinna on kavandatud avalik kasutus, siis see on aluseks, et hiljem menetlusprotsessis saab algatada sundvalduse seadmist või sundvõõrandamist. Kui seda alust ei ole, siis on see oluliselt keerukam, et mis see põhjendus on. Nii et see on tegelikult üks päris oluline funktsioon. Nii, siis Soomaa kohta, mida me oleme teinud, on see, et me oleme Soomaa senisest teemaplaneeringust toonud üle erinevad veeskamiskohad, sillad, kõik, mis on turismi taristu jaoks vajalik. Miks on oluline jällegi sillad üldplaneeringusse sisse kirjutada, on see, et looduskaitse seaduses on see erisus, et ehituskeeluvööndisse, no mis tavaliselt silla puhul on, sa töötad ehituskeeluvööndist, võib seda rajada juhul, kui see on kas detailplaneeringus või üldplaneeringus. Ehk siis ka teile see sõnum, et kui te täna teate, et on kusagile vaja rajada mõnda silda ja seda ei ole näiteks meil täna üldplaneeringus, siis on otstarbekas siia lisada, sest see teeb edaspidi elu oluliselt lihtsamaks. Siin on lihtsalt siis üks nimistu, mis meil praegu on üldplaneeringus sees sildadest, mida me planeerime. Seda saab siis täiendada. Millega siis veel üldplaneering tegeleb? Ta toob välja erinevad väärtused, näiteks korravõrgustik. Nagu te näete, see on ka valdavalt Soomaa tuumala määrab selle kohta tingimused. Siis on toodud ära väärtuslikud maastikud koos oma tingimustega. Väärtuslik põllumajandusmaa. Ja eks neid teemasid, millega üldplaneering tegeleb, on veel, aga mulle ei ole praegu rohkem aega neist rohkem rääkida, et need materjalid on teile kättesaadavad, saate tutvuda, saate ettepanekuid teha. Ja siin on siis näha ka, et millal toimus see väljapanek. See oli juba korona ajal. Ja arutelud, mis pidi muidu toimumagi seal juba suve algul, jäid augusti kuusse just seetõttu, et ei olnud seda võimalik korona tõttu teha. Laekus 18 kirja, nendega me oleme siis, neil oleme vastanud ja ka tänasel töökoosolekul sai need põhjalikult läbi arutatud, et mida siis, mis ettepanekuid arvestada ja mida mitte. Ja edasi saab olema nii, et sama eelnõu, mida me praegu siin kokku paneme selle töömeeskonnaga, on plaanis uue aasta alguses esitada ametkondadele kooskõlastamiseks, arvamuse avaldamiseks. Siis läheb menetlusprotsess edasi. Teile jõuab ta tõenäoliselt siis suve hakul vastuvõtmiseks volikokku. Siis on uuesti avalik väljapanek ja tahame loota, et järgmise aasta lõpus on võimalik üldplaneering kehtestada. Hakkavad need tingimused kehtima. Minu 20 minutit on läbi, et ma saan vastata teie küsimustele nüüd. Aga palun, aeg on küsimusteks ja meil on hea inimene kohal, kes oskab ka kõige täpselt vastata. Kaua veel ettepanekud saab teha? Isenesest on võimalik ettepanekuid teha ütleme ka kuni vastuvõtmiseni, aga kui need ettepanekud võiks olla sellised, mis huvitavad ka mõnda ametkonda, no näiteks eriti kui on tegemist mingi ehituskeeluvööndi küsimusega, siis oleks väga hea, kui need ettepanekud jõuaksid, no ütleme hiljemalt seal kusagil jaanuaris võib-olla meieni. Või noh, Kaja tegelikult vastuvõtmiseni. Meil nagu väljas see kiri 30. novembrine on praegu selle lehtkule kase teada. No, ideaalis, mida varem, seda parem, aga ma arvan, et meil veel õnnestub üksikud teemad kusagil jaanuaris veel sisse panna. Aga kui selle aasta lõpul saab, siis on parem. Aga ütleme, menetluslikult selliseid väiksemaid teemasid on võimalik veel põhimõtteliselt kuni kehtestamiseni panna juurde, aga seal võib tekida olukord, et kui tegemist on olulise muudatusega, siis tuleb kogu kooskõlastamisprotsessi uuesti otsast peale alustada, et seda nagu ei tahaks teha. Ja palun.
Kui suur ala, mitu protsenti valla alas muustab Natura ala? Kui suur? Ma ei julge seda küll ütelda, ma peas ei ole selline. See on selgelt Soomaa on enamasti Natura alas, tuulik, see keskkonna mõju. Ja, ja Soomaa on suures osas Natura ala. Ja. Et, ma usun, et te saate selle info kätte, aga ma praegu peast ei oska protsenti tulla. Seal oli karjääride osas, et tuleb eelistada vanu karjääre, ümbritsevaid karjääre. Mõeldud on seda, et kui on näiteks olnud karjäär ja seal on veel ammendamata varu või seal on võimalik näiteks ka uuringud läbi viia, et midagi täiendavalt on võimalik kaevandada, et siis kasutada neid karjääre eelistusena. See on selline eelistus. Ja ma saan aru, et põhimõtteliselt, et meil on siin neid küll, kus võiks võib-olla pageriga veel pumbata sealt välja ja tekitada sinna järv, aga sealt ei lugenud seda välja küll, eks? Mida siis täpsemalt? No, olemas olevate karjääride, ümbruses olevate karjääride ammendamist. Jah, et no, kui on tegemist nagu pigem laiendamisega või siis olemas... Sama karjääri ammendamisega ikka tegu, mitte ümbruses olema, on kilometri pealine karjäär. Seda võib täpsustada. Ma ei ütle selle kohta midagi, et see sõnastus... Nüüd me saame aru, ma saan aru, et te mõtlesitegi, et olemas olevate karjääride ammendamist, laiendamist, mida iganes. Ja teine asja oli, et praegu oli tiheasustus aas 1000 ruutu elamukrunt ja hajaasustuses 3000 vähem agu. Jah. Aga kas nüüd suure ja nii ühritsevate piirkondade puhul on, ütleme, kuidas see on? Kas te... Suurene linn laieneb ja ütleme, läheb ju hajaasustuse nagu alale praegu. Ja kas sinna on mõte, kas teha nüüd 3000 krundid või 1000 krundid? Et Suurejaani puhul on linnas piiride sees, on seda laiemise ruumi, jagu. Siin on ikkagi mõeldud, et siia on võimalik teha tuhatesi. Ja me tahame veel laiemaks teha. Kas te tõepoolest tahate? Jah. Ma ei ole selles niimoodi kindlunud, et teil täna on seda arengu perspektiivi, et kui tõesti tekib see nõudlus ja ägitselt hakkab suure ja linn nii tugevalt kasvama, siis ma arvan, et tuleb kus üldplaneerik teha. Või võiksime praegu see kätte näha, et see võimalus on? Pigemini täna riiklik selline suunis on pigem see, et tuleb arvestada sellega, et rahvastik kahaneb. No me ei võitleme selle vastu ja loodan, et meil on potentsiaali kasvanud. Kindlasti, aga hetkel selline statistiline suundumine seda ei näita, et kui see muudatus tuleb, siis mina arvan, et te pöördute arengus sellesse etappi, kus teil on startakas teha uus üldplaneering, siis tuleb kõik need põhimõtted uuesti üle vaadata, ma arvan. Et tänane protsess on ikkagi see, mida me käega katsutavalt hetkel näeme. Ja on mõistlik võtta arvesse seda situatsiooni. Ja mõte on selles, et pigemini on vaja tihendada seda, kus inimesed juba on, sest see on optimaalne. Et neid arengu kohti on siin täna kõikide nende suurte, nii Võhmas kui Suurejaanis on tegelikult päris hulga, et ma arvan, et puudus siin küll ei tule maadest. Aga kui inimene soovib siia elamustele 3000 ruutu rünt, ei ole mingi küsimus. Kas ma vastasin küsimusega? Ei. Kas on veel küsimusi? Mina ei käte merd. Aga mina omalt poolt väga tänan, on olnud väga meeldiv koostöö planeeringu koostamisel ja loodan, et jõuame tõesti võiduka lõpuni ja järgmise aasta lõpus on meil päris oma Põhjasakala valla üldplaneering olemas ja kehtib. Aitäh ja jõudu meile selleks kõigile. Aga läheme siis päevakorraga edasi. Ei, no kiirele tiigi, eks vaata, kas juba vana või mõjus. Vahet ei ole, tähtsalt tuleb.
Tõenäoliselt uus. Päevakorra punkt number 2. Põhjasadala valla kohalike teede ja avaliku huvide terviteede nimekirja kinnitamine. Eelnõu number 296. Teine lugemine ja ettekandja on Kalev Mikk. On väga värske ja vorm. Tervi ja palju liikmed. Saavad olemise viimane. Nüüd siis see, mis algseteks majanduskomisjoni ütleme tänase versiooni vahel on väiksed vahed. Väikse muudatused ja viimane muudatus tuli täna põhimõtteliselt paar kuud enne volikogu saame maatanakiga koos kõlastatud. Nii et see, mis muutus, ütleme algsest variantist, on põhimõtteliselt on vahepeal maid jagatud. Ja see tähendab, kuna maid jagatakse ja uusi lepingud sõlmitud ei ole, siis läheb mitte avalikuks. Nii et siin läks üks pots, läks Pakassaare, eest läksid välja lõigud. Lõigud olustõrest läks mitte avalikuks. Ja teistpidi jälle kihuteel ühe lõigu saame uuesti avalikult, mis notari tehingud, see me suvel otsuse tegime, nüüd oleme järjest saanud neid notarisse. Nii et sealt saame vastutud jälle notari tehingu maha, mis läks avalikuks. Siis oli ühe muudatuse, mis tegime, oli see, enne oli õunaia tee, nüüd nimetasime õunaia teeks, aga maatamata või sellega päri. Ja üks suurem muudatus, mis nüüd sisse tuli veel, see on eilse hommikuga ühesõnaga. Üks tee kogemata oli jäänud selle terviteede inventuurist üldse välja. Oli Salumetsa silla tee ja nüüd siis tegime siin poolse päevaga maantaametiga selle kiiresti inventariseerimise selles mõttes ära, et lisasime selle tee sinna juurde. Ja selle teega lihtsalt, kuna jälle vahepeal on kinnistus jagatud ja omanikud on muutunud. Ja mõnede katastriüksuste puhul on seda mitu korda muutunud, siis selle tee puhul jäi kaks lõiku läksid, kaks, neli lõiku mitte avalikuks. Ja viimase lõikuga oli ka see, kuna ennem oli kaks, oli tagaotsas, veel oli jõe tee, siis nüüd ühendasime üheks teeks. Ja tervik tee tähendab seda, et hakkab algus ja lõpp on loogiline elamu õues, ütleme uue maa peal. Siis kuna ennem seal oli jõe tee, siis nüüd see jõe tee nagu kaotsime ära, liitsime ta põhimõtteliselt kokku selle Salumetsa teega. Nii et praegu need muudatused said sisse ja ütleme, see nüüd on maatamendiga kooskõlastatud variant, ütleme see nimekiri. Nii et selles mõttes see tähendab seda, et ütleme, kui täna see otsus nagu kinnitate, siis peale seda põhimõtteliselt maatamend siis kogu registri siis vana nagu kustutab maha ja tõstab seda uue sinna sisse. Nii et peale seda me saame nüüd avalikustada ka siis kodulehel selle teede kaardikihid ja need asjad. Kui maatamend oma töö ära teinud, siis saame nagu õige info kätte ja selles mõttes on hea nüüd, et nüüd saame hakata nagu teejuju kavaga tegelema õigete nimedega. Kuna nüüd on selle kinnitamisega, nüüd kinnitame selle uue nimekiri, mis on Põhja-Sakala valla oma ja kõik vanade ühinenud valdade otsused tühistame. See tähendab, et need õigusakt on kendetud, täna on uus ja siit on nagu null sees ja puhast lahti. Ja maantamendiga leppisime selle kokku, et mitte nagu teha järgmine aasta seda, et me aasta lõpus hakkame tõmbama siin, et jooksvalt, nii kui me saame notari lepingut korda mingi teega, siis küsime teie käest nõusoleku ja järjest vormistame ära ja järjest saame kohe maantametisse. Et see tähendab seda, et järgmisel aastal läheb lihtsalt jooksel töö jooksvalt lahti ja üritaks tagasi teenida selle, mida me praegu kaotame. Siis praeguse seisuga on ikkagi see, et ühesõnaga, kuna nii palju omanike on muutunud ja hästi palju meil on katastrid jagatud. Noh, ütleme, kui see tendents on see, et mets eraldatakse, põllumaa eraldatakse, elamumaa eraldatakse. Nii et täpne summa muidugi selgub, ütleme, tõenäoliselt detsembrikuuses, kui riik nüüd selle sama põhjal selle raha eraldab meie teede raha, siis aga minu rehkenduse järgi kaotame praegu kuskil teede rahast 55 000. See on ümmarduse. Aga täpsutute, ütleme, siis kui ma teie juurde kavaldame välja detsembril, kui ma seda näen. Aga see on see sama põhjus, et ühesõnaga paperkandjal leping juriidiliselt läheb ikkagi vana omanikuga uuele, ta seda edasi ei anna. Ja antud suhtelite siin on see, et tavaliselt on siin teine või kolmas omanik juba peal. Nii et ainuke, mis päästab meid, ongi see, mida kiiremini me suudame teha notari lepingud, mis läheb kinnistu rahastuse märge juurde, mis kehtib iga omaniku puhul, siis nagu see pall hakkab vähenema ja läheb paremaks. Aga mis on ka positiivne uudis, on tegelikult see, et meil on selles mõttes nagu hea vald, et meil on võimalik teede raha praktiliselt tuubeldada. Et kui me kõik teed, ütleme, noh, me võtame need suitsud, kus inimesed sees elavad ja mida tegelikult praegu valda korras oled neid teid. Et see, mis siit nagu välja tuli,
siis kui me need lõigud kõik nagu ütleme notarilepingud ära teeme, siis me teede raha võiks olla põhimõtteliselt poole suurus. Aga see on see, mis tõenud tuleb ära teha, see võtab aega. Ja kokkulepete saamine inimestega see võtab aega. Sest osadel on erisused, on teatud tingimused, millega peame arvestama, aga midagi teha ei ole, sest see on meie töö, seda me teeme. Nii et minu poolt on kõik ja siis teen ettepanekuse nimekiri kinnitada. Esimene küsimus, et mis ajas see notariaal see lepingu nõue hakkas kehtima? No see tegelikult on kehtus juba paar aastat. See tähendab selles mõttes, et maate, tähendab muidugi maatame, et aksepteerib need paberkandja lepingud, aga omanik peab olema sama ja piirid peavad olema sama. Aga kuna on muudatused sees, siis kui inimene nii kui muutub, siis tuleb uue omanikuga teha uus leping. Sest juriidiliselt on korrektne see, et no parasti oli see et võimalus, et nii öelda, et vana omanik andis paberkandja lepingu uuel omanikul edasi. See, mis praegu meie on kokku puutud, ühtegi lepingut edasi antud ei ole. See tähendab, et ainuke, millega see, nagu see jama nagu lõpeb, on see, kui me teeme notariaalse ja siis on ta kinnistu raamatus kirjas. Ja ta läheb küll lõttulemusega maameti kitsenduste kaardile. Ja mis tähendab seda, et järgmise aasta maamaksu arvutuse arvestamisel, et need, kellel on notarilepingud sõlmitud, nendel siis transporti maamaks nagu vähem. Aga selle eeldus ongi see, et notarileping ja kitsenduste kaardi kiire nagu peale täpsustu küsimus, et teie arvates, et tegelikult on umbes 50% veel võimalik siis juurde avaliku kasutusse. Ja selles mõttes on praegu nagu totter, et meil on teedel nagu on tervik tee ja ütleme, okei, viimane lõppis läheb nagu õue alale. Ma saan aru, et see on nagu mitteavalikus lõiguks, aga esimesed, meil on, ütleme, põhiteede osas on esimesed lõigud on kõik mitteavalikud, siis tuleb vallalõik, siis tuleb ütleme avaliku kantusega lõik, siis on jälle uga eralõike vahel ja lõpus on viimane ikka eralõik. Praegu nagu see, kui kaardi kiite nagu hakkad vaatama, siis tegelikult paistavad need hästi siruviruliselt. Selles nimekirjas on kirjas kõik nii avaliku kui mitte avalik. Aga kust see siis, et täna tuli või eile tuli mingisugune asi, et kas võib tulla veel või, et on veel midagi väljas üldse nimekirjas? Tähendab selles mõttes, et tähendab nendest, mis olid ütleme, need teed, mis olid vanad volikogud avalike teede nimekirjas, need teed nüüd on kõik sees. Aga kui ilmub mõni niisugune tee, mida ei olnud? Mida ei olnud sees, selle teega on selles mõttes lihtne, et nüüd uue seaduse järgi kõigepealt isikliku kartusõigused, lepingud taha notaris ja siis läheb teeregistrisse. Ja nii kui ma ütlesin selles mõttes, et me ei hakka ootama aasta lõppu, vaid teeme seda jooksvalt. Ja nii kui me ühe tee kokku saame, kõik korda nii volikogusse ja siis vaatame, et see on notarisse. Palun. Ma muidugi selle juurde eelmine kord ütlesin, et minu meil siin otsustamise kohta ei ole. Kõik on mingit registri teed ja kinnitav küsimus. Onks selles, et kas nüüd tõepoolest hakkab olema igas volikogus tõenäoliselt sama asja kogu aeg otsuse muutmine? Ei ole. Tähendab, põhimõtteliselt on selles, et kui me muudame, siis me muudame konkreetselt lõiku ainult. Ütleme näiteks selle tee peal see lõika taste tunnusega see panna see avaliku. Seda tervik otsustena me muudame. Ei, seda küll, et me praegu võtame otsus vastu, seal mingi tee on mitte avalik. Nädala pärast on see tee avalik näiteks. Siis järelikult see otsus juba enam ei ole õige. Me muudame ainult seda rida. Jah, aga seda, ei seda muidugi, jah. Aga seda sisuliselt igas volikogus on selline päevavore punkt. No, ütleme nii kaua, kui me asjad korda saame. Selles ongi see selles mõttes, et kuna see ütleme, paper asja, mis on veel digitaalse peale minek ja notari lepingutele minek, see sama vältel põhjustab. Ei olegi otsustamise koht. Teil on see otsustamise koht, et kas me teed teeme avalikuks või ei tee avalikuks. Aga arvestas seda, et mis on nüüd, ütleme, kui ma enne rääkisin seda, et pangad ühesõnaga ei anna laenu maal, kui avalikule teile väljapääsu ei ole. Nüüd tänaseks päevaks on lisatud pankade poolt veel kaks nõuet. Kui maal avalikul teile väljapääsu ei ole, punkt 1, laenu ei anta, punkt 2, kui majapidamise vette ei ole, ka laenu ei anta, punkt 3, kui kanalisatsiooni ei ole, ka laenu ei anta. Nii et praegusel juhul ütleme see, et on viimaste laenudega, kes uued omanikud on tahunud valda tulla, on tekinud nagu pankade poolt tingimused, siis omanikud on edasi, mida nüüd teha. Aga täpsustada seda, et jah, me tegelikult kinnistame üle eelmiste valdade otsused, kes on öelnud, et need teed on avalikud teed ja meie vallavalitsuses näeme, et need on jätkuvalt avalikud teed. Aga nüüd tuleb siis erineva nelja valla teed lähevad üheks teeregistriks ja see menetlus niimoodi on, jah? Ja see tuleb üle otsustada, jah?
Ja täpselt siis seda Jüri küsimuse jätku sealt, et volikogu tullakse küsima seda, et kas volikogu on nõus selleks, et võtta ta avalikuks peeks. Ja. Ja pärast seda saab sõlmida notariaalse lepingu, mitte enne. Enne, tuleb notariaalne leping, siis me tuleb... No tuleb, ütleme, semmas ikkagi käik on see, et kõigepealt on nõusolek, aga me no, inimene võib kõigepealt soovi avaldama, räägime inimesega läbi. Ja inimesega on räägitud, siis küsitakse volikogu, et kas nad on nõus. Ja siis läheb avalikuks. Ja siis läheb leping alles. Ja. Ja, aitäh. Loodan, et on kõik selge. Kui küsimusi rohkem ei ole, panen hääletusele, kes on selle poolt, et eelnõu nr. 296 kohalike teede ja avalik huvide terviteede nimekirja kinnitamine esitatud kujul vastu võtta, palun käega märku anda. Aitäh. Vastu, kes on erapooletud? 17 poolt väärt ja üks erapooletus, sellega on see otsus vastu võetud. Järgmine päevakorra punkt. Põhjasakala vallavalitsuse hallatav asutuse struktuuri, koosseisu ja töötasustamise aluste kinnitamise kord. Eelnõu number 308. Ettekanna Kristi. Jah, kuna mina selle eelnõu autori ei ole, aga et me siin vaatakene, et valitsuskomisjonil oli siin paar küsimust, et kaitse ära, et see eelnõu põhines nüüd meie suure ja nii endise hallatav asutuse struktuuri koosseisu töötasustamise aluste kinnitamise korra alustel ainukene asi, mis see juurde lisatud on, paragraf 8. Et töötasustamise juhendi kinnitamine ülejäänud kõik on siis üks ühele ületamatud eelneva suurejani korras, mis siis oli kehtestatud alatavalt asutustele struktuuri koosseisu töötasustamise aluste kohta. Ja kuna meil puudus selline ühtne kord hallatavad asutuste struktuuri koosseisu ja töötasustamise kohta, meil on siin olnud raske aru saada nendest alustest, kuidas toimub, ütleme, et näiteks koolis töötasustamise alused, kuidas käivad lasteaias ja nii edasi, nii edasi, et ja selle jõudnevama me teemegi üks juhtse korra. Mingid asjad on reguleeritud vist selle töökukkaja seadus olnud ka. Ja. Kindlasti, jah. Et see on vastavalt selle kasutusele. Kuidas üle tuli töö mingisugune teema? Ja üks põhimõte on see, et terves vallas oleks üks kord. Mitte, et suure jaani piirkonnas on siis kord olemas ja siis kõppuus ja võtmas seda ei ole. Et kõikides haratavad kasutused oleks üks kord. Jah, andust. Ma tahtsin küsida seda, et kohas see miinimum personali koosseis tuleb, siis alusest palgapõnd on. Liiga vastavad struktuurile. Miinimum koosseisus, et kus kohas see tuleb, et ütleme ühel asutusel on kaks inimest, ühel on kolm, neli, et kus see, kuidas seda reguleeritakse? See ikkagi tuleb otseselt meil ametasutuse juhi ettepanekul ja vajadusest sõltuvalt, et kõik kasutused on erinevad. Meil on koolid erinevad, meil lastel erinevad ja nii edasi, et vastavalt sellele meil vajadus on. Ma saan sellest aru, aga seal ütleb, et see nagu omavalitsus või juht lähtub asutuse eelarves sätestatud palgafondid. Et palgafondi ju määratakse, ma ei tea, rahmata mida, mida tähendab finantsõdarvannas. Et kuidas ikka teada, et palju need inimesi peab olema, mis aluseks? Kõik läbi vallavalitsuse asutuse juht esitab meile struktuuri kinnitamist. Struktuuri aga ta lähtub palgafondist ju. Ja aga see ongi võtta lähtud palgafondi piires, et antakse ka ütleme aga kus see palju struktuuri, siis tuleb palju palju teistest seadustest ja õigusaktidest. Ehk kui sul on hoolde kodu, on sul olemas need nõuded, mis sul peavad olema seal. Mitu hooldajat, mitme patsiendi kohta, mitu arsti õde, nii edasi. Ainult need samuti on ju olemas, et kes sul peavad olema kaetud. See on mingi kultuurimaja, et on olemas, et mis sul peab kaetud olema. Need on kõik paigad.
kõik kasutused ei ole seadusega. Vaid vaadatakse lihtsalt palgafond vastavalt sellele, et vaadatakse palju. Seda tegelikult, kuidas teada vajadus, teada vajadus. Meil on paika pandud osad alused, aga paikas on enamus, on just lasta. Samamoodi on meil ka koolis ikkagi teatud nõuded, muud nõuded, et aga ei ole meil olemas sellised üksed alused, näiteks, mis on kultuuritöötajad. Et see ongi vastavalt sellele, kuidas siis soovitakse, et kui ütleme, et asutusjuht teeb ettepaneku, et palju määrata sellises struktuuris ja sellises koosseisus, sellise asmestikuga minu asutusele selline palgafond ja selline struktuur, see tuleb vallavalitsusse ja vallavalitsus otsustab, et kas nii on või ole. Kõik sõltubki sellest, et milline see struktuur kehtestatakse. Ja kui struktuur kehtestatakse, siis ei kõlu, just täpselt. Siis tuleb ka raha lahendada. Suvaliselt. Kas on veel küsimus? Mõnedes seadustes on miinimum koosseisud kirjad. See on lasteaegade miinimum koosseisud olemas, koolide miinimum koosseisud. Kultuurimaad oma koht ei ole küll, jah. Et minu arust seal paragrahv 3 võiks olla veel, noh, see on nüüd, kuna meil komisjonis ei olnud inimest, kes oleks päris vastanud, et see on näiteks, et nüüd asutusjuht, ta saab oma struktuuri paika ja siis tegelikult ta peab selle koosseisu kinnitama, siis selle struktuurist lähtuma. Ja seda on sinu kirja ei ole vabalt. Ma küsin, mis kujul struktuuri peaks esitama kooli, et see tuleb, et näiteks, et seal on siis juht, juhataja, õpetajad, kasvatajad või on seal juba siis ka struktuurid järel, mitu õpetajad, mitu kasvatajad või tulevad need arvud alles koosseisu juhul. Ka struktuurid taas nii kolas. Aga mis vahet neil on siis koosseisu juhul struktuurid, kui mõlem, see on ühte muud. Struktuur annaks, et ta on asutus, kool, käisin koolis, seal on õpetajad, ringijuhi, kasvatajad, kes veel, koristajad, koka, et noh, see on ka nagu struktuuripilt, et ta teed on ja kui palju siis seal täpselt on need koosseisud on, et see tuleb nagu see teise puhtuda, et selleks ma võin ju koka kohad olemas, aga kui raha ei ole, siis ta on ikka ühe koka. Koosseis täpselt on struktuur. Jah, just. Koosseis täpselt on struktuur. Kas teil oli selles osas parandus ettevahekud ei olnud? Ei, meil ei olnud, et kuna meil ei olnud nii, noh, arutasime oma vajal, ei vastu, vastajad ei olnud. Ja siis teine asja see, et nüüd on selle järgi võiks nagu lugeda, et iga aasta peaks siis üks asutusjuht oma koosseisu kinnitama. Siis ei olnud, kui enne eelarve, siis ei ole uue koosseisu eelnõuga. Miks te peaks pestada iga aasta kinnitama? Tahan teile mainida, et see kord on kehtinud juba, see üle, et me ei tegele uue korraga. Suure Jaanis on see kord kehtinud. Seda on, kui pane ikka kõrvuti, siis näed, et on väga erinev. Teha, et paragrafid peadil on ehkas kõne sugused, aga lõikad on ikka täiesti erinevad. No, mina tahan selles mõttes küll öelda, et teate, et loogika on sellel koosseisul ja struktuuril minu jaoks vähemasti küll olemas, et nad ongi teatud määral erinevad. Kui minul kultuurimajas ma näen ette 8 ringi juhendajat, aga ei suuda seda ühte juhendajat leida, siis minu koosseis ongi 7, mille ma kinnitan selleks aastaks, mis on minu eelarve aasta. Ma ei tea, minu jaoks on see loogiline lihtsalt. Lasta raha vähem. Koolil ei ole mõtet iga aasta uut koosseisu kinnitada. Jah, ja lisaks on tugispetsialistid sõltuvalt lastest, kes kooli tulevad mulle. Ma ei tea, minu jaoks tuleb loogiline lihtsalt.
loogiline tundub ka, et kui asutuse struktuur ja koosseis ei muutu, miks sa pead siis esitama? Et osades seadustes on ette antud tõesti need koosseisud, kus ei pea tulema, aga tegelikult me ikkagi võitsime liikuda sinna suunas, et jätame asutusjuhile ka mingisugune ülesande, et siis ei ole vaja, sest tuleb see sekretär, toob sinna paperi ja ütleb, et on üks asjad. Et kui ikkagi on asutusel on mingi palgafond arvestades, noh, ma ei tea, et nüüd ongi nagu küsimus, et mida aluseks võetakse, et millised ametrikohti, millise palkadega, et see palgafondiga mingisugune ühesugustel asutustel võiks ühesugune olla. Ja selle sees, et kas ta siis nimetab teda nüüd ringijuhiks või nimetab teda kuidagi teisiti, mina ei tea, kas sellel peab vallavalitsus seda kinnitama. Aga noh, see on nii minu arvamus. Koosseis on vallavalitsuse kinnitada. Ja noh, tõesti nad aga väga erinevad selles mõttes, et kultuurimaja või kool, mis on, no, võivad olla väga erinevad. Olegi, mis koosseis, kaks inimest. Ta rääkis ruhkelt 8 inimest, tõesti ruhkelt sõgalus on nüüd 8, ma ei tea. Ringijuhendajatest rääkimisi. Ringijuhendaja kohti võib olla sul ikkagi ainult üks või kaks, et sul on ära jaotatud see mingisuguseks 0,9 ja 0,8. Ma ei usu, et sul nii 8 ringijuhendajat seal tööl. Koos. Eelmus on kirjas, et struktuuri kinnitab vallavalitsus, et koosseisu koos kõlatab, seda ei kinnita vallavalitsus ja see ongi asutuse juhi ülesanne, aga kõige rohkem on seda korda vaja just nimelt, et oled mingisugune ühtne ja mõistlik alus, mida me täna mitte ei ole, sest ei ole teiste valla piirkondade kohta ühtegi alus. Nii et asjad võiks nagu olla ühtlaselt reguleeritud. Mul küsimus, et kas see struktuuri võiks olla lahendatud ju põhimäärusega, asutuse põhimäärusega? Enamates põhimäärustes ongi nüüd, mis on uuendatud põhimäärused, on juba struktuuri sees. Aga vanadus juba? Siis nagu, kui on juba nagu nii, põhimäärus peab sisaldama seda struktuuri, mis esitatakse põhimääruse kinnitamiseks meile, siis saab volikogu isegi otsustada seal, et kas see struktuur on okei või mitte. Et siis ei ole nagu eraldi selle asutuse paiki. Et noh, et kas on nagu mõte dubleerida, et kui me kinnitame asutusele põhimääruse, siis sellega kinnitame ka talle tegelikult nagu need kohad, mille alusel ta saab küsida vallavalitsuselt eelarve. Oli, see on suht keeruline. Aga see muutus seda olla nii kiire. Mis mõttes keeruline? See võib olla see personali vajalus või ütleme need struktuuri muutuse vajalus on need põhimääruse muutmine, kes oli keerulis protsess, kui koosseis ja puutub siis tegelikult suuresti ju selle koosseisu, mida kasutusjuhtiselt määrab ära eelarve. Selline eelarve ja kui aasta jooksul on vaja midagi, siis tõesti juurde, siis ta peab hakkama mitte ainult koosseisu muutma, aga ütlemegi siis ta peab eelarve juurde. Et ma olen nõus, et see asi peab olemas olema, et kahjuks ei teadnud, kes ta teinud oli, sest ta seletus kirjal ei olnud alle kirjutatud, kes oli seletanud. Ei jõudnud kokku läbi, et selle on valusõvetkad. Et kui on see ettepanek, et tuleme täna ka esimest korda. Ma lähen päris kõikiga rääkima, võib-olla räägime ka komisjonist veel täpsemalt, et kõik on üks täpsu ruud. Aga sellega on kiiret ei ole? Ei ole, ei. Ettepanek on võtetada esimene lukemine ja saatu teisele lukemine. Jah, mis jäi. Kes on ettepaneku poolt, palun käed oma eskoon. Vastu. Erapooletud. 72 erapooletud ja 16 poolt vähemalt eelmine teisele lukemine. Päevakorra punkt nr. 4. Kinnistu jagamine ja vallavara võõrandamine otsustus korras. Eelnõu nr. 311. Otsustus volikogu siis on vallavara võõrandamine, siis kinnistu jagamine ja vallavara võõrandamine otsustus korras. Tekstis on siis kirjas, et võib-olla kui te selle kaarti ette võtab, siis võib-olla paremini aru saada seda. Siis meil on siis valla kinnistusi Suure-Jaani linnas, selle punasega viirutatud ala. Ta asub kohe meil siis siin Pärnu täna 4
et siis tervisekoja vastas. Ja selle kinnistuga, see kinnistu on tegelikult juba olnud juba ajalooliselt nii Pärnu täna 8 kui ka Pärnu täna 6 kinnistu omanike kasutusest. Ja nad on teinud siis avalduse selle kinnistu siis võõrandamiseks. Ja kuna nüüd on juhtunud see, et selle tervisekoja ehitamisega siis on ka ära võetud juurdepääsu tee, mis siis algselt siit, kuna see on täis ehitatud, siis juurdepääsu tee, et sinna võimalik teha ei ole ja see kinnistub võõrandada avalikul enam pakkumisel lihtsalt ei ole võimalik, sest helikopteriga keegi oma kinnistule ei liigu, et tee on oluline. Ja sellepärast olemegi volikogu ees, et siis otsus kõrras siis Pärnu täna 8 ja Pärnu täna 6 omanikele siis see ala siis otsus korras võõrandada. Leidsime, et see on kõige mõistlik. Ja vallale seda maad nagu enda elu korraldamiseks nagu vaja ei ole. Lühidalt siis kõik. Ja seda hinnapoliitikat, kui te vaatate, siis me oleme siis võtnud ka siis maaametilt siis selle hinna kalkulatsiooni ja siis testmise siit. Siit oleme siis hinnaga 1,8 ruutmeeter, 1,8 eurot ruutmeeter. Milleks need kodanikud siis neid kinnistud kasutama? Kui vaatate, siis ühel oli seal peal aia, kas oli kasvuhoone ja aiamaa. Jah, no, tegelikult on ajalooliselt on seda valla kinnistud kogu aeg kasutatud juba. Rendi või... Ja Soomes ju aiamaa eest ehitakse rendi raha, kui antakse. No. Tuletan meelde, et algsete plaanide kohaselt oli seal taga tee ette nähtud. Me hakkame suuremi detailplaneerimist pihta, kus sinna on järv planeeritud, kuhu maale järv ulatuks. Seda on küll, et see on järv. Küll oli üks saa kõrvata. Esialt, et oli sealt planeeritud. Küll oli üks saa. Läks selle võitsalt, selle riba sealt. Sealt oli tee planeeritud. Jah. Suured tükid, meil ei ole seda planeeritud. Seal tee planeeritud ja siis oli ka seda maad oli arvestatud, ütleme siis esialgu ka kas maa kütte või väikse paneelide jaoks. See pindala tapis seda, see läheb siis kahe ostja vahel pooleks, eks ole? Üks saab pool ja teise teise pool. Teise pool. Loogiline, mille sa esi? Oled sa kindlasti sinna juurdepääsu tee olemas, kindlasti me otsustuskorras seda küsimust ei lahendaks, et see oleks mõistlik. See on enam pakkumist, aga ma ei tea, kes oma seda kinnist sinna juurdepääsu. Me tahaksin küsida, kas see juurdepääsu teed siis on üldse või ei ole, sellest on juttu olnud. Kuidas need uued omanikud sinna ligi pääsevad? Nad pääsevad enda kundidelt juba. Need olemas omanikud saavad. Maa siis liidetakse, sekib siis selline kundsid. Nendel on juba juurde pääsevad olema kasutavad. Niimoodi, et rahvakeeli on antud tegevus ju erastamine. Kustavad. Õigusega eraldamine. Aga tohib, et täpsustava küsimus, et täna on üks niisugune väike kitsas kinnistu, et mis kinnistu see seal on, kellele see kuulub? See kollane siin. See, mis on seal Küüleri täna üks A jänel. See on valla. Ei, siin all. Ja tegelikult me leitame seda ülevalt selle tüki ära tegelikult ühest suuremast tükist. Ja jutt sellest, et sinna ei ole ligipääsu, siis tegelikult ju sellest õuest on ligipääs. See on kirikumaa, see Küüleri üks A. Küüleri üks A on kirikumaa. Okei. Okay. Ja see väike riba, kelle oma see Sangari täna kuus. See on valla. See on valla. See on nagu juhtel, see on tee järgi. See on nagu kõige kõige. Okei. Okay. Siis see jääb kiriku maa ja nende erakruntide vahele jääb. Nüüd see tühub, mida on praegu aru teha. Kaks variandi, kas kiriku maa müüa või nendele? Me tegime
nagu selgitasin, et oli välja piirnevate kinnistate omanike ja kirikusega tulistatud. Olidki need kaks, siis Pärnu tänav 6 ja Pärnu tänav 8. Siis saame kõikidele kirja. 750 juurde saavad, siis need tuleb natuke üle 1000 ruudu, kui ma vaatan seda teist krundi seal, siis tuleb selle krundi suurde. Hea, aga. Niisugus mutterlus oletud ühimaad, et panen kasvule ja pärast hakkame kauplema endale sisuliselt ju. Avalikul maale, siis loodame, et mis signaali. Kas kõik küsimused on vastutud olnud? Oliko ka mingi teine parem plaan? Aga sa mis on avalduse või kuidas? Kui rääkisin Mandiga, et üldse sellel kundi teema või niimoodi, aga kaasavas eelarvesse minu arust tuli sinna ka mingi või ütleme, et sinna maa-aladele lajada nii nimetatud tervise parki. See algpool me räägime sellest maalt, mis kuulub vallale ja mis on pärast seda kirikukrunti ja sealt alla poole see Sangari tänav 6. Me ei saa kindlasti midagi rajada otsa sinna tervisekeskuse nende eramuste otse, et tõesti vahetuse läheb, see ei ole nagu mõistlik. Et kõik, kes teavad see sama diskolbi radade tegemine, tegelikult ei ole õige see jutt, et see ei mõju kuidagi millelegi reaalselt peab hoidma ikka vahet elamudest, hoonetest ja väärtusest pargi ruudel. Et see on reaalselt. Aga paneme ääretusele hea ettepanek. Kes on selle poolt, et eelnõu nr. 311 kinnistu jätamine ja vallavala võõrandamine otsustus korras esitatud kujul vastu võtta? Palun käega märku anda. Kes on vastu, erapooletu, 17 poolt häält ja 1 erapooletu. Okei, okay. Okay. Ka oli. 2 erapooletut ja 16 poolt häält. Eelnõu on ikkagi vastu võetud. Päevakorra punkt nr. 5. Lasmuse kooli põhimääruse muutmine. Eelnõu nr. 312. Eelnõu autor Jüri Amma. Et riigilt Lasmuse kooli põhjasakala vallale. Võtsime, saime, siis me tegelikult võtsime selle riigi koostamist põhimääruse. Enneks oli kirjutatud haridusministeerium, selle kirjutasin põhimääruse vallavalitsus. Sisuliselt me võtsime samasugusel kujulda vastu. Ja seal ta oligi siis nii, et riigi ajal kehtestas teenust hinnakirja direktor. See jäi sinna niimoodi sisse. Ja aga nüüd seal on see vastuolu boksiga. Teenust hinnakirja boksi järgi kehtes kasustuse juht, vaid kehtes peab panna valimus. Ja sellepärast on see paragraf 96 nüüd vaja ümber sõnast. Vastu küsimus. Ei ole, vastuolu tuleb ära kaotada ja võitlik on vajalus muudatused. Vallavalitsus toetud. Vallavalitsus toetab, komisjonidest ei näinud ka kui protokollide järgi ühtegi vastu seisukohta ja ka ettepanekud. Seega panen hääletusele Lahmuse kooli põhimääruse muutmine, eelnõu nr. 312, kes on selle vastu võtnud poolt, palun käed kokku anda. Nii, aitäh, nüüd on kõik käed püsti. Seega 18 poolt hääl vastu ja erapooletuid ei ole. Päevakorra punkt nr. 6. Põhjasakala vallavalitsuse põhimääruse muutmine. Eelnõu nr. 314. Ja põhimäärusest räägib meile kõik. Toon uuraks üle, et 7 eestlase valitsus ikka, jah? Mida läheks teid? Mis see, kes väljas on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 10, Korrakaitse ametnik nõuab ka vallavalitsuse põhimääruse muutmist.
seetõttu lisatakse siis ametiasutusele ülesanne juurde, et siis õigus järelevalvet teostada omavalitsusele. Lisaks on täpsustatud siin paari sõnastust, et paragrahvile 13 on lisatud juurde lõige 3. See on puudus seal, mis see sugene nimetada viluparandus. Ja paragrahvi 14 lõige 4 punkti 6 on täpselt samamoodi, on lihtsalt sõnastust korrigeeritud paremaks. Ja paragrahv 14 lõige 4 täpselt samamoodi tehtud sõnastust paremaks. Ja paragrahvis 16 on muudetud pealkirja ja siis neid ameti asutuse osakondasid ja need on ka siis tulnud kõik struktuuri muudatusest, et nüüd on ka siis vastavus valavalitsuse põhimäärus liidud ka meie kehtiva struktuuriga. Kas on küsimuse selle osas? Küsimusi. Ei näe, kõige tähtsalt ei ole lõpust. Küsimusi. Ei ole, näe, nüüd see on lõpunud. Panen hääletusele. Eelnõu 314, Põhja-Kalla vallavalitsuse põhimääruse muutmine. Kes on selle poolt, palun käega märku anda. Kes on vastu? Nii, 14 poolt häält ja 2 vastu häält. Ära poolt ei ole, üks on saalist välja. Päevakorra punkt number 7. Viljandilma vabadussõjas langenute mälestussamba taastamise toetamine. Eelnõu number 315. Teema on kõigile tuttav. Käisid Helir-Valdor Seeder ja Jaak Villak meile ka sellel teemal rääkimas. Ja teised Viljandima omavalitsused on tänaseks ka toetuse otsused vastu võtnud. Et vanemate kogus tehti nii-öelda aumehelik kokkulepe, et teised omavalitsused siis mälestussamba taastamises osalevad tavalise panusega kahel aastal. Kui palju samba taastamine kokku maksab? Täna teada ei ole, on eeldatavad numbrid ja teada on, et riik siis omalt poolt eraldab ka Viljandima samba taastamiseks raha, mille peale muidugi siidlased on omakorda nüüd tõstnud väärt, et miks nende sammas siis vähem väärtuslik on, et nemad riigi toetust pole saanud, aga loodetavasti lõpeb ka neile positiivselt. Et omavalitsuste liidus oli siis kokkulepe, et kahel aastal 2 eurot elaniku kohta toetus on omavalitsuse poolt. Ma saan aru, et eelarve majanduskomisjonil on selles osas ettepanek. Jah, meil on ettepanek ja toetus on 2 eurot elanikohta, aga toetame täpse summa on siis 16 eurot. Et mitte hakata arutama 1. jaanuari elanike seisu, vaid võtta nii-öelda ümmarguselt 8000 elaniku ja mõlemal aastal summa 16 000 eurot. Jah. Kokku 32 000. Tegelikult me arutasime küll seda ühte makset praegu komisjonis, kui see 16 000. Et me ei arutanud seda kaheaasta makset, me peaksime seda uuesti arutama. Praegu see oli see ettepanek, mida Seeder siin küsis. Ma olin siin siinkohan, mida kuulis ei ole. Omavalitsusliidus ja on konkreetselt 2 aastat. Kahe aastaga siis on nii-öelda raha koos eraannetustega, mida nad täna juba aktiivselt koguvad. Et noh, täpselt summast nii et näa, millest ei ole täna ja ma ei tea ka kui kiirest rahvusesse võiks seitida. Mul väikene ettepanek, et siin peab Jaanus olema, et kuna vaatasin Viljandi valla vald, et see Karu on teinud sellist PR, et on foto, kus kõik on selgelt, see on selline konsensuslik otsus, mis tuleb, mis on foto, kuidas hääletavad, et see on selline, mis võiks valla lehele, et Põhja-Kalla vald toetab vabadus samast ja siis teha meist foto, kuidas kui kõik hääletavad. Et vaatasin, et Viljandi vald on, et mis me keedemad oleme, et vaatakas või enda on selline hea kaamera.
Käib ju video otse ülekanne käib. Ei, no seda küll, aga video ei ole nii hea kvaliteet kui... Tegelikult otse ülekannet ei ole, et meil järelevaatamise võimalus on. No seda küll, aga... Aga piisab, kui mõtled, et nii palju oli poolt ja nii palju vastu. Ei, selle, mitte sellest, aga vallas on meil see vallas saidile, et valla lehele. Seda saidini jõuame, pöördume sisu poole tagasi. Aga meil on võimalik ka sinu ettepanek, kus sa praegu välja käisid, see pane üle. Ma ei tea täpselt, me ei saa nagu aru, mida me hääletame. Me hääletame seda, et me toetame lihtsalt põhimõtteliselt kahel aastal järjest või me hääletame seda, et me eraldame mingi konkreetse summa. Kas see summa lähtub siis kuidagi nagu kokku lepitud kõikidel omavalitsustel, et ongi see siis see 2 eurot inimese kohta? Praegune see eelnõu ongi tehtud nii, nagu oli siis vanemate kogus kokkuleppe sarnase otsuse on teinud nii Mulgi vald kui Viljandi vald, et 2 eurot elaniku kohta kahel järjestikusel aastal ja aluseks on siis 1. jaanuari seegu elanik saada siis 21 aastal ja 22 aastal. Sarnane on siis olnud nii Mulgi valla volikogu otsus kui ka siis Viljandi valla volikogu. Mis see majanduskomisjoni ettepanek on? Et me nii-öelda oleks suuremeelsed ja ütleme, et 8000 elaniku korda 2, et 16 000 on kindel summa ja eelarves on meil 16 000 kindel summa, et me ei hakka arvama, et kas on nüüd 7941 elaniku või 7000, noh, ja see puudutab selle aasta eelarvet või reservfondi või kus? No, ma saangi aru, et ei, reservfondile ei puuduta, see on 21 ja 22, kui me teeme otsuse ära, saab selle summa ka vastavates eelarvetes arvestada. Seda on 2021 esine jaanuar, seda me täna ei tea. Ja tegelikult siis nagu mõlemal aastal 2 eurot inimese kohta. Just täpselt, nii on selles eelnõus kirjad ja nii on ka selles kokkuleppes otsas peale olnud. Ja nii on nagu me saime aru, et arutus ainult 1 aasta. Tempo. Majanduskomisjonis arutasime jah, ütleme 1 aastat. Ma edasin praegu selle sõnum, et me ei ole... Seda on mõni aastat. Tegelikult sain ka Seeder jutust aru, et ta ütles, et kui see oleks 52 eurot inimese kohta. Aga otsast peale tegelikult, me oleme otsast peale vanemate kogus osalinud, on kogu aeg olnud juttu, 2 aastat saab raha kokku, et 2 aastat sama summaga toetada ja sama on siis teise summa valitsus, sama suhtes peale teinud. Kas nad tavad seda raha jooksma aasta alguses või aasta lõpuks? Ei. Tegelikult praegu ju Viljandi linn andis nii-öelda algkapitaliks, kui ma ei eksi, oli 50 000 summa, jah, ära, millega ettevalmistustöid tehakse ja see on siis edasi kokkuleppe küsimus, kui kaugele ja kui kiiresti nad nende ettevalmistustöödega jõuab, et nii-öelda lisarahastus, siis juba kui kokkuleppe välja kuulutatud ja reaalseid lepinguid tehakse töö jaoks on vaja, aga ettevalmistustöö 50 000 on Viljandi linna rahastus, et me juba eratatud see. Kas oleme selle sinu poolse ettepanek hääletuse, mis oli? Ma veel küsin korraks, kas ma saan aru, et vahet ei ole, mis see maksma läheb, mis see summa lõpuks tuleb meie kinnitama praegu ära, et 2 aasta peale me anname selleks 32 000. No selle otsusega pisut vähem, eks ta ei ole 32, meil tänase seis juba julge öelda 7900, mis elaniku. 963. Jah, no, et... Vastavalt siis 1. jaanuari seisuga aastal 21 ja 22 summa kujuneb siis 2 eurot elaniku kohta. Ja see otsus, vähemalt nii on kogu aeg otsast peale see juttu olnud. 2 aastat raha korjatakse ja siis on kõik ülejäänu lisaannetused ja toetused, et omavalitsused nii-öelda on sellega solidaarsed, et kõigi võtavad ühestuse kohustused. Kui 2022 on meil 12 000 elanik, siis maksime kohta. Ma võin öelda, miks komisjon seda ei menetanud, et selle päeval komisjonid eelmine nädal kunagi, et seda eelnõud ei olnud. Me lihtsalt menetlesime selle tulasse, et me teasime. Tegelesime selle ka. Nii, aga kui komisjoni esimees ütleb, et on nõus, et läheb see eelnõu sellisel kujul hääletamisele, nagu ta täna teie ees on,
siis ma panen sellisel kujul hääletusele. No, mina selle kõige peal ei osa. Mina ei poolda seda eelnõu. Olete ära, kui siin lakki ei teha. Ei, ära ei pea küll kindlasti keegi minu ei taha. Kui sa tahad pitti teha, ma väljun. No, volikogu istungid on avalikud. Jah, las olla, aga ma ei pea sul pitti peal olla, kui ma ei taha olla. Ma ei pea olema. Valla saidi. Tegelikult on meie korra tuntud, et volikogu ei mehe otsuse peal pitti teha. On küll nii kõrvas, tüüd. Ja otsus on, et ei tee. Kui keegi tunneb ennast sellest mõjutatuna, siis ei tee. Aga panen hääletusele. Eelnõu number 315, Viljandimaa vabadussõjas langenute mälestussamba taastamise toetamine kahel järjestikusel aastal, 2 eurot vastava aasta 1. jaanuari elanike arvu seisuga, kes on ettepaneku vastuvõtmise poolt, palun käega märku anna. Nii, kes on vastu? Kes on erapooletud? Nii, 3 erapooletud. Päevakorra punkt number 8. Viljandi maakonna arengustrateegia 2035+ tegevuskava. Eksi on meil olemas. Minu poolt, ma seda lähedan. Ühesõnaga siis Viljandimaa omavalitsuste liit, seda kui volli siis on läbi vaatamas siis Viljandimaa arengustrateegia tegevuskava. Ja soovib siis sisendit, et milliseid tegevusi võiks veel lisada ja mida juba siis maha võtta, mis on juba tehtud. Et üheks põhjuseks on see, et maakondade arengustrateegiat elluviimise toetusmeede, ehk siis MATA jagab siis iga aasta raha, aga et nüüd see hindamiskomisjon soovib väga täpselt näha seda tegevust siis selles tegevuskavas. Et sel aastal ka, kui ma olin kaitsmas meie staadionit, siis toodi välja mõne teise puhul siis, et peaks olema see tegevuskavas kuigi ei olnud. Kui nad see kantsid rahasega tegevusega, edaspidi võib tekida probleem. Et siis kuna kõik Viljandimaa volikogud peavad selle kinnitama mingi, et siis ma soovisin teile ka juba näidata, et mis me siis nagu esitame sinna ja ootan ka teie poolseid siis sisendeid. Et juba ma sain siis sotsiaalkomisjoni koosoleku protokollis oli ettepanek lisada Suure Jaani kogukonnamaja või päevakeskuse rajamine, aga see punkt on juba seal sees, viimane punkt 4.47 on kogukonnamaja ehitamine. Mm-hmm. Et see saab sinna selle alla nagu... Et see on juba jah, põhimõtteliselt kirjas. Mm-hmm. Et see on selline tukine. Meil oli jah, sotsiaalkomisjonis nagu jutuks, et Suure Jaani seda päevakeskuse teemat või siis noh, üldse selliste sotsiaalmajade teemat on nagu räägitud, et see kindlasti sinna mahuks, kuna see on noh, ütleme, plus 35, eks ju tegevus vabahe. Noh, praegu päris nii pikant tuleb, kus mõtled mõned ette, aga 5 aastat. No, aga võib sisse panna, et tegata seal on siis olemas. Et jah, kogukonna mehitamine on, et kas me soovime täpsustada või võime panna juurde Suure Jaani. Või jätame natuke rahtiseks ikka. Et... Sest praegu ta vist ongi lihtsalt kogukonnamaja, me ei ole ju ka seda märkinud, et tegelikult me teeme ju Võhmasse, on ju. Ja. Et me ei ole nagu seda kohta märkinud, aga me saame sinna alla neid võibolla veel panna siis kogukonnamaja. Ja praegu ta lihtsalt kogukonnamaja ehitamine. Ja siis piirkondlik arengukomisjon ka tegi sama ettepaneku ja lisaks veel üürimaja. Et hetkel küll seal ei ole ühtegi üürimaja mainitud. Aga põhimõtteliselt elukeskkonna arendamise all äkki saaks mingi punkti lisada. Suure ja üürimaja ja siis ehitamine. Kui te toetate seda, siis võime, ma panen siis kirja teile, et soovin täiendada nimega. Ma täna isenesest sinna mingit otsustaja idee, aga Erki on teie ees just sellepärast, et kui kellegi on veel nüüd neid ettepanekuid ja objekte lugedes mõtteid, mis võiks Viljandimaa arengustrateegias meie valla piirkonnas sees olla, siis antke aga Erkile teada, et homme on vanemate kogu ja siis kuuleme täpsemalt, kui kiiresti selle protsessiga edasi tegeletakse. Et see käib nii nagu ikka avaliku menetlusega, et tehakse siis kõigi omavalitsuste ettepanekutest koondeelnu valmis ja siis see läheb avalikult on selle pärast seda jõuab uuesti ringiga ka meie volikogu saali heaks kiitmiseks.
siseinfost nii palju, et riigi poolt on vastu võetud plaan, et kuna tegelikult nende kõigi maakondlike arengustrateegiatega on ju nii, et need on endiste maavalitsuste ajal koostatud, siis suures plaanis on mõte, et kahe aasta jooksul peaks jõudma kõik uued omavalitsused kokkuleppele, nii-öelda omavalitsusliitude baasil uued maakondlikud arengukavad kokku saama. Ma ei tea, kui realistik see on, aga täna töötame sellega ja tõepoolest seda maakonna arengutoetuse meede, aga ka teised meetmed väga lähevad seda teed, et kui konkreetselt objekti tegevust nimeliselt sees ei ole, maakondlikus arengudokumendis, siis toetust on väga raske saada nii sellel perioodil kui järgmisel perioodil samad tingimused kehtivad, nii et mida rohkem oskam ette näha, mis on mõistlik objekt, ega seda väga tihti keegi, ma arvan, et seda nüüd kohustus on iga kahe aasta tagant üle vaadata, see maakondlik arengudokument 2018 vaadati, kui tuleb uus, siis see on nii-öelda viimane ülevaatamine hetkel, jah? Ja sotsiaalkomissionil üks ettepanek, et Põhja-Sakala vallamäe sotsiaalosava niimoodi ehitus. Ja et kuhu, kuidas ja, seda saab? Et siis mõte just, et meil on see Suurejaani lasteaed, et selle seoks nagu sellega, et Suurejaani lastega laiendamine ja siis kuna see sotsusag on kolib, et selle saaks nagu niimoodi ühte panna. Selle olla nagu ühe nagu projekti alla. Aga see mahub nagu, ütleme, jah, siis nagu mõttena ja sõnastusena sinna ära või? Sest tegelikult me ehitame hoopis teise asja jaoks, on ju. Üks on ikkagi lasteaed, aga teine on ikkagi vallamaja laiendus sotsiaalteenuste arendamiseks või parendamiseks või kõdagi, et kui... Et lihtsalt, et kui meil on nüüd plaanis kindlasti seda järgmine aasta teha ja me näeme, et meil on mingi oma rahastus on ju, siis me võib-olla ei peaks sinna panema. Aga kui me nüüd ei saa sellega veel hakkama, et siis pikemas perspektiivis ta võiks ikkagi sees olla. Aga nüüd tähendab, sa mõtled ikka sotsiaalmaja või seda? Ei, ma mõtlen praegu just seda. Selle majaga seotud. No jah, see ei ole ju ainult nagu... No ta on ikka nagu ametlike ruumi. Paneme sisse. Mina paneks küll. Küsti on mideks hea. Jah, et võib-olla nagu on. Vähemalt me oleme siis nagu juba selle pandu ja keegi sa ütled, et ise olete panen vain lasteaja ja nüüd teete midagi muud. Lasteaed on täna ilusesti nimeliselt, see vaatame täna üle, aga sotsiaalvaldkonna poole peale siin tegevustavad saab ju lisada ka teise poole. Tõesti pigem selle dokumenti juures küll, et pigem olgu asju rohkem sees, kuna ka selle ajaraam on nii pikk, et ei piira võimalt. Mina võib-olla teeks ka siis siin ettepaneku, mis puudutab Sürgavere, et Sürgavere oleks hädasti vaja ikkagi ujumiskohta. See on keeruline teema, aga seoses spordivoole väga aktiivse kasutusega nii suvel kui muudel aegadel, et selline vajadus on seal tegelikult väga tugev olemas. Et võib-olla kui suuremaid rahast leiab ka paremaid võimalusi. Ja teeb ujulasi. Ei, ujulat ei taha. Mõtleme suure. Ujulat ei soovi, sooviks väike tõmmus suppelda. Seda on vähem, et suppelda. Saame ka oli ujuleid võib-olla. Näiteks, kui me väheksid koolist aamil katvama ja vahetada, Saime nüüd, tegime nii, et me panime nimed, et kõik oma hooned ja võtame ära need laiendused, mis enne oli, et selle juures on ainult remont või lammutus, vaid oleks objekt nimeliselt, mis ei takista siis ükskõik millise arendusplaaniga põhimõtteliselt toetust taotada, et annab rohkem võimalus. No ma kahjuks saan homme teada, et mis plaan nüüd ju menetleb seda omavalitsusliit, homme on meil vanemate kogu ja... Aga ma saan aru, et plaan on ikkagi uuel aastal dokument kinnitada. Vabandust, mul tekis ka mõtted siin, aga uue aasta algus, see on okei, tähendab, et algselt vaadates seda, et ei tekinud mõtted, sest tausta meie ei teadnud. Nüüd me teame tausta ja nüüd võib-olla oleks asjakohane ka rääkida, et kui suure maksumusega objekt see on, mis maksab siin üldse panna.
Kõike võib panna, sest kui ka mujalt raha taotleda, siis on ka hea sellel viidata. Okei, okay, aga siis peame me tõsiselt mõtlema, siis ka üldplaneeringu on teatud, siin on teatud plaane ja värk, et noh, et andagi aega, eks mitte siin hakata praegu ettepanekuid tegema, vaid järgmiseks volikoguks teha ettepanekuid. Jooksvalt palun andke aga Erkile teada, Erki on inimene, kes kõik nad koondab ja edasi viib, et läbi arendustöötajate siis voli info kokku koondab ja eelnõu kokku paneb. Ja mina lihtsalt, sellepärast... siin on ikkagi suuremad objektid tõesti mõne... No, päris väiksid pole mõtet panna, et see mata... Ma ütleks toha, et investeering ikka sealt võib-olla 50,000 ja 50,000 ikka hakkaks, et päris sellise 10,000 pidikesi mänguväljakuid sinna maakonna strateegias ei ole päris mõistlik esitada. Ja, aga muidugi on iseenesest sealt nii-öelda pehmed tegevused, aga nad on kõik kirjutatud hästi üldsõnaliselt mainekujundumised ja muud asjad, et ei ole vähemalt investeeringute nimekirise ka, et kogu maakondliku arengu kava ikka. Ja te võite selle terve tegevus kava läbi lugeda ja... Äkki tuleb veel midagi mõtteni. Jah. Aitäh Erkile ka ja ongi päevakorra nii-öelda eelnõu ja sisupunktid läbi ja muu info aeg. Et ei ole vaheaega tambet, sest terve 38 minutit on veel töö aega enne kui tuleb vaheaeg. Meil on terve rida pöördumisi, mis on kõik järjest teile saadetud ja millele siis vastame. Et praegu Kristi siin pani ette Rein Muriku pöördumise, siis et ei ole meie valavalitsuses haldus ja poliitilised funktsioonid selgelt eristatud, aga tema väljavõtte ühinemislepingust on tegelikult väga meelevaldne, et sellises sõnastuses ühinemislepingus meil küll sellist asja kirjas ei ole. Ühinemisleping räägib vallavalitsusest kui ameti asutusest selles kontekstis ja mitte vallavalitsuse koosseisu kinnitamisest, nii et see ongi selle küsimuse vastus. Ja siis oli pöördumine soojamajanduse arengukava täitmiseks. Ma vastan sellega. Et muidugi on teinud pöördumise, et miks ei täidetu soojamajanduse arengukava. Ja ma tuli öelda, et võib-olla selgituseks ka, et see arengukava on tehtud 2016 aasta algusega ja on kirjutatud niimoodi, et kõik täita kohe, kõik tegevused teha kohe. Keegi ei ole arutanud seal finantsvõimekust või neid järjekorda pannud. Seda arengukava on iseenesest täidetud, seda tehakse vastavalt võimalustele. Olen aldus umbes 94 000 euri iga aasta maksab katlamäede laenu. Ja sellest vabadest vahenditest on siis juba ära tehtud sooja trass tervisekojani meie omade vahenditega. Praegu on taotlus sees, ma ei tea, kas me saame pikkist rahastuse, aga see suurejani ülejäänud kaupide talustiku rekonstrueerimine üle 300 meetri. See on omadest vahenditest ja pluss muidugi kikitoetus. Ja rohkem meie võimekust täna ei ole. Siis Olustura alevikus on kõige parem olukord. Selle sooja kadu on siin analüüsi põhjal 9,3%. See tähendab seda, et me seal, kuna majad on nii lähestik, et rass on lühikene, siis mingisugust toetust me täna kikist loota ei ole. Et praegu antake toetus, kus on kadu üle 15%. Ja ma võiksin siin öelda isegi, et ma vaatasin ka siin oli 9,3% on seal, aga no siin Tallinn, Haapsalu, Jõgeva, Keila, Valga, Kärdla, Rapla suhtumine kadu on kuskil 14-18% ja see on selline võrdluseks, milline see suhe on. Ja muidugi on seal öeldud, et need on soovitused, et need ei ole soovitused, need on kohustused, aga selles, ma tegin ühe väljavõtte, et selles arengkavas on ainult üks lause poldiga kirjutud kaksit ja see on seda, et soovitavad jätkata kaugkõttega ja rekonstrueerida talustikku. Et just see sama soovitus on siin rõhutatud, noh, paksult ja rõhutatud. Ja iseenesest kindlasti on see, ei ole ka selle Olustura trassini,
arvan, et kõige õigem oleks siis, kui me oleme oma laenud ära maksnud, mis lõpeb ilmselt 2023-2024 olustega osas, siis on meie võimekus suurem. Kui me saame varem, siis teeme varem. Ja täna on nii, et kui seal on soojakadu ei ole, siis suurenis on trassilõike, kus soojakadu on 200%. Ma arvan, või 100 või 200, nii ongi. Need on need üksikud majad, mis asuvad siin eemal ja kus on vana trass. Me peame tegelikult rääkma prioriteetidest. Niisugune ongi see vastus, et me loomulikult tegeleme sellega, aga hetkel oleme seadnud oma võimalused, majandusliku võimekuse ja teatuse järjekorda ja töö käib kogu aeg. Kas enam soojasõlmede kaasa ajastamine on ka nüüd halduse kui sooja ainja? See ei ole. See meie valdused sisenest lõpevad küll kinnistu piiril, aga ma arvan, et meie kohustuseks oleks tegelikult soojatoru rajamine ikkagi soojasõlmeid. Soojasõlmeni mõõtjeni? Mõõtjeni, ja miks ma seda ütlen, et siin soojasõlmeni? Et oletame, et elamu jätab selle oma vahelise lõigu tegemata, aga see kulu jääb tegelikult meie kanda sellepärast, et me mõõdame ju seal tema juures seda. Tõenäoliselt me ikkagi mäletame. Tegelikult on see loogiline, et on mõõtjad. Ja mõõtja asub sooja sõlmes, et sinna maani on nüüd valduse oma. Ja surenit me tahame selle jõuda, kui me saame nüüd kõiki toetuse. See võib, praegu on ilmselt... Miks sa siin nõuab kaasajasta, mis nõuab valduse käest? Kas soojus sõlmed on praegu valdaja oma? Et ei ole. Ühistutamad, jah. Ja see on kirjutatud elamute soojus sõlmede kaasajastamine soojus vahetid. Porteriühistud. Ja vallavalitsuse nõustamine. Aga nüüd on selline asi, et need on sellised seadmed, mis paraku nõuavad taatmedest. Tähendab, kui need omanikud peavad siis ka taatmed. Mõõtjad taate meie. Mõõtjad taate meie. Sooja mõõtjad taate meie. Müüjad taate meie. Sõlm see, mis maja sisene sõlm. Sõlm on korteriühistu. Sõlm on korteriühistu oma ruumina. Aga seadmed on teie oma. Ei. Mõõtjad. Kuni mõõtjani. Kuni meie siis tuleb. Mõõtja kaas arvab. Mõõtja on meie oma. Meie vaigad on mõõtja. Ja taatele. Aga nüüd see sama süsteem, automaatikasüsteem, see meil juba alle? See on juba vajasisene, meid on täiesti erinevaid, sest ma elan ikka soovist tahtest, millil ta välja näeb. Nii, need küsimused saavad vastusele, nii nagu kordate näeb ja vastama peab. Enne veel, kui ma vallavanemale infoks sõna annan, veel kaks olulist infot. Sirja eelinfoga saatsin, meie valda tuleb külastama president, tuleb siis järgmisel neljapäeval 5. novembril ja soovib kohtuda siis volikoguga. Tänaseks on täpsustunud graafik, kohtumine leiab aset siin samas volikogu saalis kella 5-6. Ja ette on siis antud info, et umbes 20 minutit president räägib ise ja ülejäänud aeg on siis küsimusteks, vastusteks, vabaks vestuseks. Aga president on meil vallas terve päeva, alustab hommikul Olustverest teenindusmaamajanduskoolist. Küsin kohe otsa ära, Arno, sinuga on omne eelsõit läbi räägitud, kokku lepitud, et homme tullakse kõik üle vaatama sõidumõttes, külastavad nad Kõpu külastuskeskust ja kohtuvad seal kogukonna esindajatega, Kõpu naisseltsi ja Lipu looduskooli eestvedajatega. Suurejaanis tulevad Hööverliistu külastama ja kus ma jätsin midagi ütlema? Tervise koda ja siis Sakala tuleb pikka interviud tegema ka siia meie maija. Ja lõuna on energia talus. Jah, ja sööma tahtis president minna eraldi ja seda korraldab siis kantselei. Ja siis järgmisel päeval, 6. novembril, ootame traditsioonilisele jahile. Põrra jahile kogunemine kell 9 Ainarula juures Pärna puhketalus. Reede, 6. november, kokku saamine kell 9 Pärna puhketalus. Ja jantakse kõike, ma ei tea. Kõike jantakse? Mul seda infot ei ole. Karistusõigus on vaja kaasa, et kaks jahile, kui saas saised ja see üks saab pihta.
aga saadame kindlasti kirjalikult selle info ka, aga nüüd Jaanus sulle sõna sinu infoks. Kas see info on nüüd selle kella 5-6 volikogu liikmetele? Ja see on paigas, ootame kõiki volikogu liikmeid neljapäeval, järgmisel neljapäeval kell 5, kella 5 siia saali, kell 5 on No, president tuleb kell 5, et võib-olla võiks me meie võiks pisut parem olla riietuse kohta küll midagi öeldud, aga noh soovitan kuhu paika ja laudas enne läbi käib siga nii, no, need on ikkagi Jaanuse sõna ma räägin mõned, et võib-olla räägime natukene hangetest huvi pakuvad täna hommikul avasime siis selle maja siis sotsiaalosakonna ja siis selle lasteaia ümberehitushanke ja kolm pakkujat. Kõige soodsam pakkumine on 200 000 ja sinna lisandub käive, siis on natuke üle 240 000 ja teine koht on siis 287 ja kolmas on 332 Need on kõik käidud otsa. Me täna veel ei ole jõudnud kõiki andmeid veel kontrollida. Natukene veel analüüsime seda, vaatame, kas see ei ole tegemist alapakkumisega. Aga siis on nüüd otsustamise koht järgmisele volikogu istungile, siis et kas see töö läheb siis tegemisse. Kes need firmad pakkujad on? Üks on Tallinna firma, mida ma ei tea, on mingi TEC-OÜ, siis on Vilkon ehitus. Ja aktiselt see vihko. Ja kõige ole oma ja see Tallinna oma? Ja see Tallinna oma, jah. Aga... Jah. Aga kui nad täna kell üks avati, siis me ei ole jõudnud seda veel üle vaadata. Võibolla Tiiul ütseks on ka jõudnud juba vaadata need maksuvallad ja kõik see teema. Kontrollida ei ole jõudnud, aga ongi avatud. Ja siis järgmises volikogu, ma arvan, majanduskomissioonis oleme järgmises volikogu istungis, siis vaatame, kas me lükkame ta siis, kas ta läheb siis tegemise järgmisel aastal või läheb ta kuskile siis arendusstrateegiasse, kuskile eelarve teave. Siis on staadioni hange, staadioni hankes on üle 10 pakkujat on praegu või huvilist, siis nii pakkumise ei ole tehtud. Kuna seal täpsustati väga täpselt mindi, ikka tehniliselt mindi väga peeneks. Nordek on nüüd, kõik need suured tegijad on seal laua taga meil. Ja kuna me nüüd saime siis kõikidele küsimustele täpsustused tehtud ja kuna me vastasime nende küsimustele, siis riigihangete seadus näeb ette, et me peame seda natuke edasi nihutama. Ja praegu on avamine 11. november, jõige 10 äkki. Kolmapäevane päev. Ja novembri volikogus on siis võtleme selle hinna ma siis saadan ka kohe volikogul laiali, kui see hind on tulnud staadioni hind. Ja siis saab edasi aru, kuidas on meil COVID-i nimekirjas. Eelmisel volikogul see nimekirja kinnitab, et ta on prioriteet number 1. Suutest hangetest siis teate siis, et Võtma Arussaare tee on siis meil tegevuses. Olete sõitnud, siis sildid on püsti. Täna oleme siis niimoodi, et nende maa omanikega teile ka ühtegi probleemi ei ole. Nendega oleme juba lepingud, siis oleme, lepingud on meil majas koostatud. Käib läbirääkimine ja järgmise nädala algul, näiteks homme kui jõuab, järgmise nädala algul on see allkirjastamised. Ja osadega siis suurettevõtetega ja osadega me et lepingud saavad enne siis sõlmitud, enne kui siis me lubame Sakala teedel koba maha panna. Et teatud tegevused tahab siis Sakala teed ära teha siis nüüd enne talve. Ta ütles, et siis on see loomulik see talvine vajumine ja kõik see. Ja nad ütlevad, et nad on ajagraafikust nii nagu nad siis lubasid järgmise aasta, kus sügisel on ta valmis see teid. Siis oli juttu natukene siis ka nendest teistest kergliiklusteedest. Kergliiklusteedega on niimoodi, et kergliiklusteedel meil on selline praktika on erinev. Osad kergliiklusteed on meil tehtud eelarvestrateegiaga. Osad kergliiklusteed on meil lahendatud teehoiukavaga. Siin peaks ka tegelikult sellist ühtset joont hoidma. Et kui me nüüd teehoiukavaga tuleme, siis ei tea.
et kas me võtame mingi seisukoha, kas kergliiklusteed jäävad eelarvestrateegia osaks või on teehoiukava osas, selline otsustamise koht. Kõpu kergliiklustee 400 meetrit veel siis, mille tegemine pidi olema see aasta, aga kuna see projekt oli vananenud, kooskõlastamised kõikide ametkondadega, kõikide side kaablite omanikega ja asjadega, sai nüüd siis uuesti tehtud ja ikkagi täna võiks juba minna hankesse ja järgmine aasta kevad sellest ära teha. Kuna see oli juba teehoiu kavaga tegelikult kokku lepitud, siis ma arvan, et selle võla võiks ikkagi siis ära teha. Me märgime ta siis, ongi siis kas tee järgmise aasta teehoiu kavasse või selle sügise, mis vastu võtame, et siis järgmise aasta teehoiu kavasse me märgime siis selle ikkagi kokku see 400 meetrit siis sisse. Aga need teised kergliiklusteed, need väiksemad, mis on nüüd siin meie arengukavas ettepanekutega teinud, et me hindame selle mahu ära, paneme nende rahanumbrid ka nüüd juurde siis ja eks tuleb lõpuks siia lauda ja siis mõtleme, kas siis edasi käituda, sest me praegu hakkame, alustame ka siis teehoiu kava koostamist täitsa uut, eks siis mõtleme. Ja Võhma Reegoldiga on siis ka nii, et kuna see on ka veel tegelikult sees, siis me oleme täna alustanud konsultatsioone siis, et trass ja ka kaartide joonistama iga kinnist omanikule kaart ja vaadata, et see kinnist on nõus siis selle kergliiklustee tegemisele ja eks me, kui me jõuame siia menetlusprotsessi, siis tuleb ka seda rahanumbrit vaadata, et kas me oleme suutelised ja kui palju me oleme, kas me teeme ositi terve. Aga praegu trassi ja inimestega läbirääkimised, et ma arvan, et enne me projekteerimisse ei lähe kui nõusolekud ja kus on trass täpselt peab olema selgedes. Täna me Võhma Arusaare puhul näeme, kus on ka vastuseisu ja me peame täna, praegu käib päris ping saab otsime neid kokkuleppe kohtid, et aga paistab, et me jõuame kokkuleppele täna see vestluse käigus. Ühe kodanikuga tuleb mulle veel isiklikult minna vestlema ja ma loodan, et ma selle kompromissi leian ja selle tee saab tehtud, et sellist olukorda ei tahaks, et kuskil jääb mingi kergliiklus see tegema. Ja sundvalguse seadmine on suht keeruline. Need on siis hangete puhul. Konkursid on väljas struktuuris, mis me lisasime struktuuri kaks ametikohta konkurss käib. On ka huvilisi, või ütleme siis ka kandidaate, aga kuna ta on veel, siin on veel piisavalt aega, siis et ma arvan, et siis novembris saame sellest siis täpsemalt rääkida, kes siis osutusid valituks. Üldplaneering täitari soolega, oleme jõudnud kõige sinna lõppfaasi, et nüüd oleks hea, et kui te ka vaataksite pilgu, ma arvan, et see annab teile päris hea, kui nüüd see slaidi show saate, sest seal on sellised kõige üldisemad põhimõtted, et need üle vaataksite, et kui te terved teksti ei jõua üle lugeda, et aga selle üle vaatate siis just need rundi suurused asjad, et kas see on okei ja just need, mis meil oli täna hommikul väga tuline, oli just see päikseparkide teema. Kuidas ikkagi teha niimoodi, et seda visuaalset reostust ei oleks nii palju. Ega meil pääsu nendest päikseparkidest ei ole, aga tõesti, et me nõuame ikkagi, et avalikelt teedelt ikkagi oleksid hekid vahel. Ja kõik need, mis me sinna sisse taha kirjutasime. Et ma ei tea, kas ma jätsin midagi nüüd rääkimata, võibolla saab küsida. Kõputankla arengust ka. Kõputanklaga me oleme jõudnud siis nüüd sellesse faasi, et täna oli ka kohtumine siis kõputankla, kellel me siis selle hoonestuse, kes ta siis seal on meil hoonestuse õigus siis teostab. Päris üks meilele ei jõudnud, aga me oleme täna ikkagi väga selgelt saatnud juba kirjad välja, et hoonestusõiguse tasu tuleb maksta. Need tingimused ja kohustused, mis volikogu on kehtestanud, neid tuleb täita. Ja ta küll väitis, et läbirääkimised ei ole jäid mingil momentil viimasel aastal Kõpuvalla volikogu taha. Poliitiliselt keerukad ajad Kõpuvallas ei jõudnud nad kokkuleppele tingimuste muutmises ja Põhja-Sakala vallas ütlesid, et ka need poliitilised pöörised on liiga kiired on ja nad ei ole jõudnud kunagi siia laua juurde ja siis nende oma muudatustega. Aga me leppisime kokku, et ma andsin talle siis selle makse pikendust natuke veel, et ta lubas siis teha järgmise nädala jooksul siis oma ettepanekud selles hoonestusõiguses.
mida ta siis näeb, kuidas ta seda koostööd näeb vallaga. Ja ma lubasin siis, et me esitame. Muidugi ta soovis ka sellist tingimust. Mina ütlesin, et ma ei usu, et volikogu sellega nõustub. Aga alati võib küsida. Oli siis see, et volikogu ei võtaks eelnevate aastate Eesti hoonestusõigust. Kustutaks need. Aga ootame selle kirja ära ja siis ma arvan, et novembri volikogus siis saab majanduskomisjon ja saab siis volikogu öelda, kas need hoonestusõigused tingimused lähevad muutmisele või ei lähe. Ja ma andsin ka mõista, et kui need muutmisele ei lähe siis ja omanik kohustus ei täida, no, siis me läheme tagasi langemise teed. Kompromiss läbirääkimised ma lõpetasin. Kompromissile me ei jõudnud. Saatsin kirja, et minu jaoks on kompromiss läbirääkimised läbi. Tema nõue oli ikkagi, et kompromiss on algselt oli 100 000 ja siis ta oli nõus siis kompromissiga 10 000 veel allapoole tulema 90 000. 90 000 euroga siis, kui vald maksab, siis lähme sõbralikult lakku. Väga suurem on oleva. Aga me liigume selle teemaga edasi ja mina tahan ikkagi novembris joone alla saada, et ikkagi volikogu. Kui me ei jõua läbirääkimistega, siis midagi on teha, siis tuleb tagasi langemise otsus volikogu ja me peame leidma uue hoonestaja. See 40 aastaks võidab kohustus ja noh, nii ei saa. Muidugi ta väitis, et kui me seal kaklema hakkame, siis tuleb pikk ja raske kohtu tee ja ta viib selle kogu selle seadnud ära. Nüüd siin selgitada, see ka seda lepingu rikkumine, aga meil oli raske hoomitada. Aga vaata. Mul oli täitsa koostumast küsimus, aga kas sul on infot või teavet, et meil siin eelmine aasta seda Boksvere küla veebraside projekti esitati ja seal seda rahastust ei tulnud, et mis sellega nagu on saanud ja kas sellega me läheme kuidagi edasi? Ma seda arutanud ka majanduskomisjonis. Siis tegelikult on ikkagi need inimesed seal selle veega mures. Kolm aastat. Aga mis see summa on? 400... 150. Siin on kaks suhtes tõin küsimust. Natukene piirab meid ka ju ühinemisleping. Me oleme täna kaks ettevõtet, eks ole. Ühinemislepingi ütleb, et need peavad olema eraldi. Ja me seda piirnumbrit, siis ütleme seda tarvijate piirnumbrit, meil üle 5000 ei teki, eks ole, kahe ettevõttega. Ega see ongi. Ega see on kaks võimalust. Kas me siis teeme nüüd ise või me muudame oma seda veeettevõtte ala? No, või siis? Taotleda, no tegelikult taotleda saab täna, saab ikkagi ka järgmine elad ikkagi uuesti. Et kolm korda on taotledud, kolm korda pole saadud. Et taotleda saab ikkagi tegelikult ka täna. Aga lihtsalt see raha hulk, mis eelmisel taotlusvoorus Rotter Vestival laiali jagati, et tuul saaks mingi 6 miljonit vist. Aga ma mõtlen 6 miljonit terve Eesti peale, et seal oli paar suurt objekti, kes lihtsalt saab üle 1,5 miljoni pärama. Nii et noh, see taandab kõik raha hulga, et aga kõdagi püüdega. Sest on vesi on ikka see asi, mis peaks ikka nagu olema niimoodi, et saab. No täna on see küsimus, et kas... Selles esimeses külas on ikka täiesti, seal on ka kaevu probleem, selles mõttes, et seal on kaev tehtud eramaale, mis siis jaguneb nendesse majadesse ja see kaevu küsimus on, seal on olnud olukorda, kus see perenaine keerab vee kinni ja ütleb teistel, et aga see pole minu asja. Et seal tuleb see olukord kuidagi mingil muul moel ära lahendada. Hetkel on muidugi rahu, aga kunagi ei tea, kuna ta selle kinni keerab. No see küsimus, et... Küsimus on ju teile, et kas haldusettevõttel on see võimekus? See on see küsimus, et kas ta suudab oma vahendites selle viisule investeeringu teha ja toetus. See on see küsimus, et ta ei ole. Nüüd on see küsimus, et kas vald on nõus siis, ma ei tea, suurendumise aksja kappu või panema seda raha siis nii palju juurde. Ei, olgema osalt, see rekk on võimalik ainult läbi toetuse. Tegelikult olgema osalt midagi teha. No jah, aga teised ehitame mitte miljoni eest ja nüüd tee rekk on ainult läbi toetuse. See on jälle otsustamise küsimus, et kas meil on nagu vesi tähtsam või meil on tee tähtsam. See ongi otsustamise küsimus. On.
kõik on rahas ja otsustas kinni. Nii palju on selle homse vanemate kogu osas eelinfot, et üks päevakorra punkt on, et nii-öelda riiklikud toetused ja vaatasime Jaanusega ja tõesti rõõmustasime, et tõesti mõndid juttu on ka kuulda võestud, et hajaasustuse programmi vahendid järgmiseks aastaks on tõepoolest suuremad, et kui sel aastal oli Viljandimaa kokku, et kas 150 000 cirka või sinna kanti, siis järgmisel aastal oli pisut üle 200 000, nii et me ka oma eelarvesse saame, peame panema sinna suuremat summast, et tõepoolest et hajaasustus elanike vee kanali ja juuripääsuteega aidata. Ja ka see maakonna arengutoetuste raha number näib esimesel pilkul ilus, et cirka 120 000 võiks olla meil lootega 2021 seda toetust saada, nii et need olid päris rõõmustavad numbrid. Need on ajaasustuses, et Kokserel ei ole ajaasustuses. Ei, tema sinna selles programmis kallis saadis. Küsimus Jaanule, et mis seisus on see vastumise kärgliküte projekteerimine, et me seal rahvakosakuselt kõrelesime, aga kas see nüüd on edasi? Ikkagi liigub edasi, sest me ikkagi plaanime ka selle järgmise, kui me nüüd teohju kavale tulema, siis see on üks küsimus. Ja mina ütlen, et ega seda väga kuskil, seda kergliiklust teed väga kuskil lükata ei ole. See, kui see koop tuleb sinna, siis ja see... Koop elamad. Jah, et see on nüüd järgmine küsimus, mis teab tuleb tegelikult volikogus ära otsustada, et kas... Kas see läheb tegemisse veel? Läheb kolm asja, kokku elamud ja see maantaameti raha. Küsin elanike. Üks arendaja arendab seal TRC Krunt, mis on seal omade väetiskuurid ja tee vahel. Ja see on täpselt seal siis koopi kõrval. Ja meil on ka täna plaan, et siis koopi eest ja siis selle... Väga hea, et kui projekteerimine on olemas, siis kõik saavad sellest juba lähtuda oma projekteerimise ära õigele poole teha. Ei, projekteerimise see on meile hanske plaani, nagu te ütlesite, läks sisse, projekteerimise me teeme ära, mida küsimus, et kas tuleb raha tama. Kui pikad õigule see projekteerimine tuleb siis? Kas ta lihtsalt kilomeeter või? Valamäni siis, kilomeeter. Ei, siin on peab valamäni kaks, aga või praegu ei lähe. Me läheme ainult siin. Valamäni on kaks. Valamäni on sinna nii. Valamäni üks on kaks. Kogumäni on kaks. Kilomeetrit ei tule, ta tuleb vähem. Ta tuleb ainult sinna, see kus see esimene peal koopi, see esimene elamu, sinna tuleb see kerkikus teed. Me lahendame ära ainult selle kõige... Me projekteerime ära küll sinna Valamäni, jah? Projekteerime, aga me oleme ta kahte etappi. 1,2 kilomeetrit. Aga vaatame, kui palju. Kas on rohkem? 1,2 on Valamäni. Valamäni küll rohkem ei ole. Mina olen ära mõõtnud Kobruvere tee otsa on 2 kilomeetrit. See kerglikus tee hakkab nüüd sealt... Selle saad näha siit samast. See kerglikus tee hakkab rohkem, et hakkab sealt juba ühele elamate juurest hakkab. Ta hakkab natuke eemalt, hakkab see kerglikus tee joosta. Ta oli natuke rohkem 1,2 on aga. Aga me võime ta kaheks. Metsküla ristist siis või? Enam päev, jah. Et me... Metsküla vist vist võtame. Tead ühe peale elamate juurest võtame. Okei. Siis tuleb juurde, jah. Aga me lööme täna ta kaheks. Me võtse raha maha. Et siis volikogu otsustab, kas me teeme täisulatuses või teeme seal kõige ära vajalikum ära. Aga projekt tuleb. Projekteeritakse kõik, aga siis... Aga ehitame seda nii, et on võimalt kahe etapis ehitada. Ja siis igapäevaselt tegelikult päevaselt. Mina tegelikult tahtsin ka küsida ja tahtsin küsida selle tervisekeskuse tervisekoja kohta. Et nüüd see eelnõu, mis täna arutuse võtsinud, aga ka teie jõudis, et millised on need arengu suunad või kuidas see peaks siis minema edasi? Me oleme majas arutanud ja mina näen siin majas ikkagi, et tervise keskuses tuleb siit kasutus. Ja me tahame tulla novembri volikokku selle eelnõuga. Meil on veel täna veel läbi rääkimata veel sõnaverega. Ja ka meil on selline, see on täiesti teostatav. See tähendab siis seda, et see tervise koda või tervise maja on üks
sihtasutus, kes seda maja siis haldab, nii kinnisvara kui ka kogu seda korras hoidu, ka nii õueala, kogu kinnistub siis. Ja siis lepingutega, ütleme selle arstidele oma vara, siis see vara ju tegelikult ära maksame ka selle vara meie, see vara antakse siis lepingutega antakse see vara, siis vara tehakse nimekiri, see vara antakse kasutusse siis, kes seal majas asuvad ja tehakse rendilepingut siis. Ja nüüd on meil veel läbi rääkimata siis Lõhavere ja see pool, et järgmine nädala kirjastu on siis ka Maarika teemast kohtu ja siis arutame veel selle poole, kuidas siis see täpselt hakkab olema. Aga ma näen ise, et on sihtasutus, sihtasutusel on nõukogu, noh, kas seal on nüüd 3 või 5 liiget, see selle arutamise koht, palju siis esindajad nimetab volikogu, palju vallavalitsus, on juhatuse liige üks, juhatuse liige, ma näen ise kõik on siis ka tegevjuht, eraldi juhatuse liiget ja tegevjuht eraldi võtta, siin tuli üks isik. Ja me ei näe siis selle asutuse, täna arutasime just, me ei näe selle asutuse lõpetamist, vaid me näeme selle asutuse ümber reorganiseerimist, mis tähendab seda, et me saame töötajad, kes on nõus, saavad üle tulla, kes ei ole nõus üle tulema, need saavad koondamise. Ja juhi koha peal on ostamise koht, kas siis teha konkurss. Täpsustav küsimus, et mis selle all põhjuseks on, kas sihtasutus teha? Saame sihtasutus oma eelarvest välja ja teine mõte on ka siis selles, et kui nagu see COVID-iga siin nägite, siis tegelikult meil oleks täna hoopis eelarves hoopis parem olukord, kui kõik need palgatoetused, mis sihtasutuses olevad inimesed oleks saanud, siis meie maksime need lõpuks oma eelarvest ja kõik selle miinuse, selle palga miinuse, või palga osa meie nagu toetusena ei saa. Ja ta ikkagi on, ta 32%, ta on päris suure osa ka meie eelarvest. Ütleme, meie majas kuulutus, ta ei päris suur osa sellel ikkagi, et milles 32%? Ta ei ole 32, ma mõtlen, kas ta oli kuulutust, oli majas kuulutust. 30%. Aga kuidas sellega praegu selle käibis, kui sa kõtsin nagu olukorda, kas need probleemid, mis seal olid, on leidnud lahendus? Praegu on niimoodi, et järgmisest nädalast tuleb meil ekspert peale, või rahmus on ka ekspertiga kokkuleppe kolmandast. On seal siis saab see tööfront ette. Ja teine teema, mis ma nüüd alustan läbirääkimise, ma olen siin oma kantseleiga rääkinud. See on suht keeruline ka juriidiline küsimus. Et ekspert annab küll tehnilise hinnangu, aga seal suures ma hakkan ka hakkame arutama siis seda, et kuidas siis juriidiliselt on meil võimalus siis, sest ehitaja ei ole täna, olge maus, et ehitaja ei ole täna head tahet näidanud, et need asjad korda teha. Nüüd on küsimus, et millised on siis valla võimalused need kahjuks, et kui me teeme ise mingid asjad korda, kuidas need on võimalik siis välja nõuda ja siin me eksida ei saa. Suure tõenäosusega ma näen, et siin me oleme ka ühel maal kohtus. Ma ise arvan, ma ei tea. Aga need lekkimised asjad saab lahendatud, ma saan aru, et see protsess läheb nagu pikaks, aga kas see, millega on praegusel probleemid, kas neid asja nagu saab üks hetk on passein meil läbi? Seal tulebki vaadata, mis need tegevused on. Mida, mis on minu jaoks, võibolla kui need lekkekohad on lahendatavad, siis minu jaoks on tegelikult on see mürateema. Ja see mürateema on alguses peale vale. See on projekteerimisest saadik hakkanud see asi lonkama. Ja kõige naljakam on ju see, et me oleme projekteerinud ja siis me oleme projekteerimisele võtnud ekspertiisi ja projektile ja noh, me oleme ise aksepteerinud seda kõik ja nüüd see, aga kes me vaatame, mis leevendu meetmeid ja ega see head lahendust ei ole. Et suht, ütlen ausalt, et ka see veekeskus on nagu riskvajas. Ma saan, tulen korra veel veekeskusurde tagasi, et ma saan aru, et nüüd muudeti ju ära see 2-tunnine, et on see 2 tundi ja tegelikult väga mitmed lastega pered on öelnud, et nad ei saa enam veekeskusse minna, sest nad tõepoolest selle 2 tunniga, kui ta on 3 last, ta ei jõua seal ära käida. Sest tal läheb ainuüksi selle pesemise selle peale 40 minutit, et noh, välja minnes ja sisse tulles kõige selle 3 lapsega. Et me ju rääkisime tegelikult üks kord siin volikogus, et meil võiks jääda see 3-tunnine ja meil võiks jääda 2-tunnine. Et kes tahab, ostab 2-tunnise ja need pered, kellel on vaja, ostab selle 3-tunnise. Aga 2-tunnisega praegu, tõesti neid on iga jumala päev, keegi pere ütleb, et noh, et ta ei
ta ei saa või noh, ta ei jõua selle kahe tunniga seal ära majandada. Üksikud inimesed muidugi, aga pere küll mitte, kui ta on üksinda ja näiteks kolme lapse. Kaks tundi või kolm tundi. Seal on üks põhjus, miks see viidi kahe tunni peale, oli lihtsalt see, et kuna meil on kohustus hoida maja, hoida siis seda maja mitte täis, ei saa maja täis panna. Me peame hoidma seda vähendatud, või noh, inimesi on vähendatud. Siis ikkagi seda, et see valalulev miinus ei oleks väga suur. Ma ütlen ausalt, et see hinnapoliitika tuleb järgmine aasta üle vaadata. Ega meil, ma ka siin olen ise otsustanud, täna me majas arutasime, et tegelikult ikkagi me ootame selle, et veekestuse juhatud või siis ütleme tervisekoja juhatajalt ikkagi väga selgelt nägemust järgmise aastal hinnapoliitikas ja kuidas seda siis teha. Ma olen sellega nõus, et seda paindlikust võiks olla. Seal täna on arutusel ka kõik need arutisüsteemid, mis seda siis paindlikust tekitada, et kui sa läheb kaheks tunniks, aga kui sa nüüd jääb pool tundi sinna veel, näiteks ei saa õigel ajal välja, et siis kust maalt me siis, et sa, noh, maksad siis natuke siis pärast lihtsalt juurde, et kui sa jõuab õigel ajal välja, aga sa ei pea siis väga kiirustama. Aga noh, sa peab ka see paindlik olema, et kui sul üks minut hiljaks jääd, et siis kohe tuleb. Et seda paindlikust ei ole, ma olen sellega nõus, aga see on ka järgmise ootame lihtsalt teinti on midagi. Jah, aga kuna mul tegelikult täna mul majas ma ei ole tervise kojalt sellist finantsanalüüsi, ma pigem olen sellise finantsjuhi käes, aga hea finants ja nägemus ja sellist kalkulatsiooni no ei ole laua peal, kuidas see seda see on sama tervisekestus, ma olen sama meelt, et tegelikult see, mis tehti, oli kärgemustus. Tegelikult oli sisuliselt 33% hinnatõusumist. Ja ühes veekeskuses 3% on väga tõttult asi. Ja see oli üks vastemõistas, kolme valikogu oli arutanud, et saame veekeskus hinda tõstame, jätame selle hinna, mis enne oli, et see on 2 tundi, tõstame ja on 3 tundi. Ja olekski normaalne, hinda tõsteti, tund ei vähendatud ja nüüd võeti lihtsalt siis üks tund ära. Tegelikult ja seal ma ei ole ise naiste pool käinud, aga naiste pool on pidid olema järjekorrad, pesedes järjekorrad. Et see aeg, et kaua seal vees tegelikult selles olas jääb nii väikeseks. Ja ma ütlen perede, naised lastega ütlevad, et lihtsalt see on ainult üks jooksmine praegu. See kolm tund oleks viies pärast, see on minuut üle või kaks minuut üle, see on väga selge praegu, üks minuut on 10 senti. 10 minuut üle on euro juurde. Ja noh, aga kui ma nüüd tänaste hinnakirjadega selle 2 tundiga oled üle seal veel, siis ju läheb veel nagu veel kallimaks. See on tegelikult see paigas, et kui sa üle aja oled. Ega see häda tegelikult ongi nende järjekordades. Ja ega me oleme, ma ütlen, et ega see on mõtlemiskoht ja kuidas me edasi lähme ja kuidas me lähme niimoodi edasi, et teine teema, mida on tõstatatud, et palju võiks siis olla soodustus meie oma inimestele. Seda analüüsi, kui palju meie ja palju on võõraid, mis see tähendab eelarvele, väga raske on teha otsus, kus sul neid numbreid ees ei ole, mille põhjas teed selle otsuse, et ma tahan ikkagi jõuda sinna maali, et see analüüs ja see nägemus ja arusaamus, kuidas me edasi lähme, mis see, sest ega iga soodustuse ja iga asjaga, mis me teeme, on see rahaline mõõde. Ja see on see küsimus, kui palju me suudame ise siis seda peale maksta. Selles suhtes, et oma inimestel võiks olla, et mingi eelis või peaks jooksul inimestel olema, ma olen seda täitsa nõuks. Aga ütlen siis nii, et ega see teema on lauas maas ei ole. Mul on kiired küsimused, ma olen kiired vastuseid. Et kuidas selle tervisekohast oli juttu, et kas see tervisekeskuse projekti osa rahad on käes, kas sellega on kõik korras, on perearstid olemas, et see toetuse osa, et nõudud on täidetud ja kas raha on käes sellel? Kas see viimane laekumine on nüüd, ma seda ei ole nüüd küsinud arenduses, aga see nõue, perearsti nõue on täidetud, jah. Okei.
Teine küsimus on tööstusala kohta, kuidas sellega läinud, et seal oli ka mingi teema, kas me oleme saanud pikendust, kas sellega see raha, mis pidi laetuma, on laetunud? Minu arust viimased veel, mis päästeameti nõuded said nüüd täidetud, et seal veel vist viimane lõpp veel on, aga tööstusalaga on sellest, et oleme nüüd on korras, jah. Et tööstusalal huvilisi on nüüd üles näidatud. Et järgmine nädal me kuulutame uuesti enam pakkumise välja. Osad ettevõtted on rahendus võtnud ja vaatame, kes siis laua taha siis lõpuks ja palju punte siis välja läheb järgmise kuu jooksul. Aitäh! Ja siis on üks küsimus, et see suurejani kooli nüüd see direktori vahetus sai teoks. Mm-hmm. Aga nüüd on nagu kõik vaibunud, et kevadel oli hirmus mäsu selle põhimäärus ümber, et suurejani kool tahtis oma põhimäärust kinnitada. Siis oli see järelvalve, kus öeldi, et teatud asjad kooskõlla või viidi kooskõlla. Ja nüüd on kuskil see põhimäärus, ma tean, siis valla ametnike juures, kus ta on, et see võiks siis ikka nagu kinnitatud saada. Et ja kooli võiks olla kinnitatud põhimäärus, mis on nõuetega vastavusse viitud. Hakkas arutelu selle üle, et noh, kas seal põhimääruses või peaks olema arengu, või arengukava on ka veel kinnitanud. Väljakult kuskil siin või seal, et jäi kuidagi nagu õhku, et kas sellega tegeldakse edasi või mitte, et saaks siis koolile arengukava ja põhimääruse kinnitada. Jah, see on ka plaanis siin kas november-detsember ikkagi volikogu ette tulla. Nüüd valitakse meil koronaga natuke nihkus edasi see volikogu valimine. See nüüd ka siin nüüd lähinädalaga või nädalatega valitakse see volikogu koosseis ära, vastavalt siis kehtiva põhimäärusele. Ja ma sain ka aru, et kui see hoolekogu on paigas, siis direktor esitab ka nüüd meile need põhimääruse muudatuse ettepanekud ja ma arvan, see menetlusprotsess nüüd novembris peaks siis hariduskomisjonile tulema lauale, juhtivkomisjonile siis. Jüri Lohi, küsimus selle kohta. Juhtivkomisjonile. Aga need on plaanis, jah, need muudatused on. Need on tulema tee. Et just kevadel oli hirmus mäsu sellega, et ma nagu ütlen, et oli hirmus vajadus ja kohe ja praegu ja nüüd siis... Ja vajadus on jätkuv. Põhimäärust ahtlasta siis seisab, nüüd on nagu okei, okay, et kuna nüüd asjad hästi kooli ohtas lahti. Täna ta seda haldust, suurene haldust, kes on olustades ühe kuuri lõpuks plekiga kaetud saanud, aga seal on üks masuudi hoidlat, äkki võiks sellega ka midagi ette võtta. Kiki, see oleks nagu Kiki teema tegelikult. Päris ei ole, me oleme Kiki ka rääkinud sellest. Nüüd ütles, et sellele objektile ei ole sobivat toetust. Aga siis oli see... Ta on katlamajaga üks kinnistu. Aga te saate ju selle eraldi teha ja see masuudi hoidlaga läks nende hoonete lammutamisel, mis oli see lammutustoetus omavalitsustele ja ettevõtetele. Et lihtsalt ettepanek, et sellega võiks nagu edasi liikuda, see seisab seal keskustel. Ma tunnistan, et meie nõukogus on seda päris õige mitmed kordi arutatud ja nõukogus on seda teemat sõstatanud, et me oleme ikka kalkuleerinud seda. Eti me tegime lihtsalt selle jälle vastavad võimaluse, mis on odavam ja see korda natukene üks kuul. Aitäh! Minu kõik. Jah. Mul on tegelikult sama küsimus, et on kirjalikult seda saatsin, et võtsin, et olevan räägin ise, aga et ei. Et see on see, et meil on olemas aastast 2018 alla eelarve koostamise vastu õppise täitmise kord. Seal on kuupäevad, selleks kuupäevaks tehakse ajakava, 10. oktoobriks piirsumma, 10. novembri alvas õppise eelarve, et see on volikogu määrus. Ja nüüd vallavalitsus tegi korraldus, et on hoopis teised kuupäevad, et millistel kaalustustel ja mis õigusega. Ja ma olen tunnistan, et selle aasta eelarve menetlus on selline keeruline. Me seda ka arutame vallavalitsuses. Me olime aja edas. See ajagraafik, mis volikogu oli andnud. Ütleme selles üldajagraavas graafikus me peame kinni. Esimene detsember tuleb volikogu eelne üle anda, sellest me peame kinni. See vahepealsed etapid sellel eelnõul. Kuna finantsjuht vahetus pea raamatupidajate ja on kõik see koormus ja arusaamine, kuidas meil see eelarve kujuneb. Täna finantsjuht ju käib läbi kõik alasavad asutused. Need eelarve läbirääkimised on siis teada niimoodi, et
et eelarvest aru saada, külastatakse asutusi, ka sinu asutust on külastatud. Ja see ongi siis üks põhjus siis, et me oleme aja edasi. Nüüd on see küsimus, et kas me selle, kuna me selle korraldusega ikkagi andsime väga selged suunised siis oma alatuvatel asutustele, siin eelarve tõusu ja kuidas eelarve planeerida, on sinna välja toodud, et eelarve tõusu ei tule ja kõik need tingimused, mida ma siis välja annasin. Jah, me oleks võinud muidugi öelda, et me täidame volikogu määrus paperi peale sisuliselt ei täida, et me seda teed. Ega ta hea praktika ei ole, aga see aasta on läinud tõesti nii, et meil on olema ja vahele. Aga riik võttis omalt poolt, et andis ju pikendas kohult kõike neid tähtajalisi kuni aasta lõppu. Põhjasapale valla volikogu ei ole meil andnud, et tegelikult oleks pidanud volikogust küsima seda pikendust. Me ei ole küsinud, nii et siin ma tunnistan, et see on üldse. Ja samas korraldus tõttele kuupäevalt jälle, tegelikult 28. pidime asutused andma eelarvet, lähtades kontrollnumbritest. Aga vallavalitsus kontrollnumbrit kinnitas 11. novembri ja 12. novembri antakse asutused. Novembri? Jah. Oktoobrist? Ei, 28. oktoober ei lähti. Ei ole tehtud, tegelikult ei ole probleem, ma kaad rääkida. Aga kuupäev 28. november. Esitada eelarve eelnõu vallavalitsus lähtudes piirsumma piirmääradest. Piirmäärad kehtetakse 12. novembri, et saavad osutused piirmäärad kehtetakse. See on nüüd kuupäevad kõik imelikult sassi. Aga no, ma olen siis sain vastuse, millega rahul ei ole, aga vastus on selline. Jah, aga sellest sellest põhinumbrist, mis on 1. detsember, peame me kinni. Ja volikogu saab menetlusse oma eelarve. Nüüd see, mis vahepeal toimub siin alatavate asutuste ja vallavalitsuse vahel, ja siis see aasta on. Meil on raskus eelarve kokku panemisega. Finantsjuhil on tõesti see, et aru saada, kuidas on eelnevalt kogu see eelarve menetlus, et eelarvest aru saada, kui palju siis tegelikult kuskil on vaja, kui palju on seda õhku. See on võtnud rohkem aega, kui ma arvan. Ja ma tunnistan, et siin on viga tehtud. Siis võite. Samas finantsjuhti ka täiesti tunnustaks, et tõesti on tundi. Ta on võtnud need kõik vasutused ette ja kõik vasutused, et ta teeb tegelikult tõsitööd. Ma selle positiivse sõnumiga lõpetaks omalt poolt tunnustan ka, et vallavalitsus teeb täna tublit tööd ja püüab teha kõik endast oleneva, et asjad jõudumööda saaks rahulikult, mõistlikult ja korrektsed lahendused. Ja tänan volikogu hea töö eest täna, ma ei vaadanud küll kell, aga päevakorra läbisime sisuliselt tunniga ja tund jäi muuks aruteluks. Ma loodan teie kõigiga koostutatud juba 5. novembril, enne kella 17. Ja koostume siis ka Kersti Kaljulaidiga ja 6. novembril jahi. Järgmine istung on 26. november on järgmine istung. See kukse saadetakse välja.